Agradese Zeus, Deus, pamodi nu sta xintadu li oji. Agradese Deus pamodi nu sta tudu bazófu li, grasas a Deus. Ki é konhesidu tantu na Angola komu na Europa komu un xilenti bailarinu. E comecei a dançar com Powerhouse, Cabo Snoop, conheces Cabo Snoop? Windek. Se minha nunca tá falando de meu, pô, minha sacota, né? Então eu andava com essas meninas, com algumas, e elas também jogavam garrafinha. Não sei se em Cabo Verde também jogam. Pesoas ki sta li na Merka tanbe ten ki ta intende un kuza, ma kenha ki sta na Kabu Verdi ka sa ta pasa fomi, ka tudu, pode ser pesoas ki tene difikuldadi, pamodi ten alguns pesoas ki N ta odja li na Merka. Mutu boa tardi, mutu boa tardi. Sejam bem-vindos ao Black White Podcast, undi ki stórias extraordinárias ta enkontra pa inspira i ilumina. Minês, oji nos podcast kada vez sa ta avansa más. Oji nu tene, nu sta international oji. Nu tene dos pesoas ki nu tene pensador ki na Kabu Verdi interu é konxedu e dja trabadja txeu na rádiu, axu, right pensador? Na rádiu, el é profesor, el é ta apresenta palku, é pesoa ki LPO dja des ki tenpu la na Kabu Verdi e ten txeu speriensia na área. Nu tene Fábio, artista angolanu, Angola, tudu ben? Yeah. Estamos aqui, vai ser um mix, vai ser um pouco de português, um pouco de inglês, um pouco de crioulo. Então, seja bem-vindo ao nosso podcast, Fábio. Como Tudo é que bem? Tá tudo bem, né? Tá Não, tudo não, bem. não. Pô, o convite é que agradeço, né? Bom, Yeah. Tiras o teu tempinho para estar aqui a conversar com três meninos bonitos. Não, aqui é o meu grande amigo. Yeah. Bem-vindo sempre aqui. Yeah. Obrigado pelo convite. Cá estamos para conversarmos um bocadinho, para perceber também como é que a cena aqui funciona, como é que as coisas estão. Então, Então, como estamos está aqui. sendo Obrigado. aqui nos Estados Unidos? Estás a gostar? É a primeira vez? Good. Na verdade é a segunda vez. Já estive em Dallas, com o Yuri da Cunha, quando fomos receber o prêmio da música mais ouvida na África Austral, que foi o Achuchucha, né? Então pronto, fomos buscar o prêmio em Dallas, que teve lá um show, uma coisa pequena, e que fomos receber o prêmio, então pronto. Ah, então estás na música Achuchucha? Na verdade, a música Achuchucha é do Yuri da Cunha com o DJ Cadu, são irmãos, e, Malvado, e o DJ Malvado. Eu apenas coreografei o toque, que é Achuchucha, Achuchucha, Achuchucha. Yeah, então eu e o Yuri da Cunha, como família que somos, então fomos buscar esse lindo prêmio. Tá bem, tá bem. Então vou explicar pra família que tá em casa assistir. Família, ele tá aqui pra um grande show que vai acontecer amanhã nos Picos. Vocês já sabem, aqui tá o meu mano Picos. Amanhã vamos falar um pouco do show que vai acontecer. Vai ser a hora, fala a hora do show. Na verdade, tá aqui já os dois irmãos. Eles mesmo vão falar que horas é o show, não sei. Deixa o Mike longe boca pro fujo, mano. Não, Pra fujo. hoje não, hoje é só essa. A mim só quando acompanho. Yeah. So, vamos, vamos, o show é, tem, temos artista local e o Fábio é a cabeça do cartaz, não é? Cartaz. Yeah. Família, então, quem não se perde aquele show amanhã, já não sabe ali na Picos, é que é um daqueles restaurantes, um daqueles favoritos restaurante ali na Merca. É que a mãe, mano, se ali junto com minha mãe, sempre da sala, com minha mano, o lindo, tá passa, sabe? Esse tem um, um sei para mãe, mano, Picos, a Labutach, comida de lá top. Sempre que vai a muitos lugares, não tá comer shrimp, tá fazendo mal na boca, tá coçando mal. Lá sempre que vai lá, é tudo top. É tudo top. Tem aquele maior hookah de Providence inteiro. Providence é famoso por ser hookah, mano. Picos, lá tem aquele maior hookah, que sempre morre, essas hookah é diferente. Então, vamos falar aqui. Pensador, fala um pouco do show que vai acontecer amanhã. Você é o acompanhante dele, não é? É, bom, é mais organizador do que acompanhante. Bom, antes de falar do show, ainda falo um bocadinho de porquê que Fábio está ali. Porque, bom, gente, antes de mais, bom, Flanhões, boa noite, boa tarde, bom dia, mora aqui no estúdio live, desculpa, que apresenta logo, início, elas que cumprimenta. E Fábio tem de crioulo, desde que vou falar devagar, mas falar crioulo já é complicado, mas se falar devagar ele entende. Eu vou entender, yeah. Cata entende, é isso que se diz. É isso que se diz, Nta né? entende. Nta entende. Bom, desde Cabo Verde tem estado todas atuações de Fábio, músicas de Fábio, algo que chamou a atenção tchau na Fábio foi aquela forma de ser na palco. Ele tá canta, ele tá dança. Ele é um artista que é conhecido Tantu na Angola komu na Europa komu un xilenti bailarinu. E ka ta kre pa fla mutu isu, não gosto. Yeah, tu não gosta que a gente mencione isso muito, mas Não, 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 na verdade essa é, é, é a essência, mas pronto, podes fazer uma rapsódia daquilo que eu sou e, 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 e falares em crioulo, eu vou perceber, e depois se faltar alguma coisa, eu Tu vou acrescenta. entrar. Yeah. Ele é um exímio dançarino, então N leba-l pa Cabo Verde, pa un festival. Depois, gosi li na Merka, nun parseria, nun parseria ki ki tene pasus pa anda, purki keli é primeru di muitas festas, entri i i DJ Pensador i Picos Lounge, ali representadu pa si si donu Ozzy. Ami N ka sei si N ta txoma-l Ozi ô Nené, ma kontanti é tudu Picos, dôs. Picos, txoma Picos. Ah, yeah. Ami N ta fla sô Picos. Picos, Ozi, Nené, tantos nomes, filho de, de filho, eh, nada. Estás a ver? Nossa. A cara, a cara dele combina com Picos. Yeah, Picos, Yeah. né? Yeah. Então já de logo nu resolvi i traze-l, mas é claro que kel festa li pa fika más bunitu nu tinha ki ta panhaba tanbe kes ki di midjor ki sta li, mesmu otus ki dja dura ka piza palku purki sa ta prepara otus trabadju, mas kel ki realmenti di midjor nu tene I i rei asasinu Ok. ki dja dura ka da un show, e fla pensador pa bon sa ta ben da, e tene trabadjus na kaminhu. Nu tene Xadé, ken ki ta lenbra di Xadé ki kanta kel múzika I Can't Remember ku LG. Xadé tene 4 trabadjus novus na merkadu pa ben, e sa bai aprizental tanbe manhan. Nu tene i i JJ Jaystaman ki ta dispensa kualker apresentason papa di di hip hop. Nu tene Txuku Brutu tanbe ki tene trabadjus pa ben para alen di kel ki dje fazeba sima Same Girl. Nu tene un joven artista ki sa ta rabenta pa li i poku a poku tanbe Kabu Verdi sa ta konxe-l ki é Quincy Barbosa. É ka so múzika besti ki e sa ba da, e sa ba da tudu akilu ki e tene na si repertóriu. Nu tene i DJs Master Mix, DJ Dinho, DJ Bruno, DJ Ima i DJ ami tanbe. Pensador. Ya, pa nu bai tenta faze kel noiti bunitu, mas nu ka pode dexa pesoas skese kual ki é isensia di festa. Isensia di festa é é pur isu ki txoma Shades Party. Tudu algen obrigatoriamenti ten ki ta bai ku un ókulus di sol, purki ten prémiu pa kel ókulus más fashion, ma prémiu pa es. I i si nu bai pa óculos más fashion ô ô ô Nené ô Fábio ki ta ganha es ka pode entra, es ka eles não podem entrar no concurso. Yeah, não, não entramos. Não, por acaso o festival sa ta promete, pô, kes artista ku lumi el é só artistas di grandis nomi. Kel é festival. Kel é, kel é festival sim. Nem ka kre pa txoma festival. É só artistas di grandi nomi. Só vibe, end of the summer, não sai nenhuma beijo. É, Yeah. summer, yeah, yeah, yeah. Então, ah, N kre, ah, quero focar um pouco na, na, Na sua trajetória dentro da música, como é que Bem, foi? como é que começou? Eu comecei no mundo da dança e comecei principalmente desde tenra idade, desde criança. Isso em Angola, na minha família, porque sempre fui o bailarino da família, estás a ver? E depois dali fui viver em Portugal, fui estudar, né? E comecei a dançar, já dançava kuduro, mas era um mirim ainda. Fui para Portugal, comecei a dançar kuduro nas discotecas, tipo discoteca Luanda, com o Maninho da Vassoura, com os garimpeiros, né? Que foram, são, foram grupos sonantes em, em Portugal. E a partir daí só foi dança, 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 estudar também basquete também, porque eu joguei basquete durante muitos anos também. Ou sabes jogar E sempre basquete? sei jogar muito bem, sim. Joguei basquete, só que depois fui, fui jogar bola e, epá, tive uma entorse, fui operado aqui, como estás a ver, fui operado ao menisco, então tive que abdicar o sonho de jogar basquete. E o mundo da música e da dança continuou. Nunca sonhei ser cantor, muito menos sonhar ser famoso, né? Mas a cena da fama veio e da maneira que veio, tipo, eu consigo lidar bem com esse mundo, né? E hoje em dia até muito mais, né? Já adulto e tudo mais. Então, pronto, o mundo da dança foi assim, comecei a dançar, depois comecei a dançar com o Rei Helder, aonde giramos Portugal inteiro, muitos anos. E a minha família depois decidiu que tínhamos que ir para, para Angola. E comecei a dançar com Powerhouse, Cabo Snoop, conhece Cabo Snoop? O Indec. O Indec, yeah. O Indec. Comecei a trabalhar com, Power, com a Powerhouse, com Cabo Snoop, com Mascarado. numa música do Jeff, não sei se vocês se lembram, Ele é Gombonça, Ele é Gom, Ele é Gombonça. Yeah, eu criei o toque dessa música e depois daí comecei a aparecer em muitos vídeos, clipes em Angola, porque era convidado, aquele mulato, chainado, cabeça pequena, todo fininho, mas sempre a dançar. Então, epá, já estrela divina, estás a ver? Então comecei a aparecer em muitos videoclipes com, juntamente com Cota Yuri da Cunha, que é família, puxou-me também para começar a trabalhar com ele. Comecei a trabalhar com Yuri da Cunha, com Calado Show, vocês também conhecem Calado Show. Fizemos vários esquemas eu e o Calado Show, em Portugal também. Então foi uma. Epá, foi um mundo assim. É muitas pessoas que hoje estão na minha, na minha, no meu. No meu coração, porque ajudaram-me até chegar onde eu estou. E depois comecei a trabalhar com o Big Nelo. Com o Big Nelo é que foi já o up de tudo começou, ou começou já a ser já muito famoso quando comecei a dançar com o Big Nelo, yeah, já bom internacional. Com o Big Nelo, era o bailarino do Big Nelo e depois as coisas dispararam. O Big Nelo foi o primeiro artista a me dar o microfone que é para cantar. Eu fiz coro de uma música, que a música é dele, eu nem entrava na música, mas ele me disse: Não, toma, começa a pegar no microfone. Porque eu sei como é que isso é amanhã. Amanhã vais queremos já cantar. Então, e nós dissemos muito em Angola bailar e músico, que é sair do bailarino para o músico, tá a ver? Então eu também e fiquei muito conhecido, não só por Angola, mas Palopes e pronto, e não só por causa da dança, né? Porque aquilo que eu recriei, aquilo que eu criei foi conhecido por toda a África, desde Angola, África do Sul, Nigéria, Ghana, Cabo Verde, Moçambique, São Tomé. Então aquilo despertou, porque nunca aconteceu em Angola um mero bailarino ser. Uma coisa é seres bailarino e seres conhecido na tua zona, no teu bairro, na tua cidade. Uma coisa é seres conhecido por toda Angola como bailarino e depois no mundo inteiro como bailarino. E eu sou um dos expoentes máximos quando se fala de Afro House hoje em dia no mundo da dança. Então não tem como falar de Afro House e não falar de Fábio Dance. Percebes? Então, yeah, não tem como. Mas te falo isso pelo mundo afora. Porque só para tu, para que saibas, acredito que estás um bocadinho assim à nora, mas foi Fábio Dance, tipo, eu desde que comecei a dançar no mundo da dança, pronto, as cenas dispararam de uma forma muito grande, gradual, e que eu recebo em Angola convites de bailarinos que saem, tive agora, que saíram da Ucrânia, só para tu veres, e da Rússia, que é para irem me conhecer em Angola, que é para dançarem comigo, que é para ensinar os toques e tudo mais. Então, só para tu veres a dimensão, A dimensão, aham. que o Fábio Dance e com as danças do Fábio Dance chegaram. O meu toque está no Fortnite. Quem joga PlayStation sabe do Fortnite que tem um toque que é o do Fábio Dance que meteram no jogo. Até agora estou à procura da pessoa que registrou aquilo ali, mano. Sério, só para saber. Então, pronto, só para tu saberes como é que as coisas começaram-se a Tudo começou internacionalizar. com o toque, não é? Então, pronto, yeah, com o toque, toque. tá a ver? Então, mano, foi por aí afora. E depois comecei a cantar. Comecei a cantar, comecei a andar com tive um tinha amigos, né? E um deles era o Preto Show, aquilo que vocês sabe, conhecem quem é o Preto Show. Então, o Preto Show, muitos anos, era alguém que trabalhou comigo, era a pessoa, aquela pessoa que eu tinha como amigo, braço direito mesmo. Ele veio de uma província em Angola, Cabinda, e comecei a trabalhar com o Preto Show, comecei a trabalhar, a gravar músicas, e o Preto Show é aquela pessoa que estava sempre na minha back, amigo mesmo, tá vendo? E pronto, depois daí tive a ideia de criar um grupo, que é os The Groove, que era o, atualmente acredito hoje que é um dos meus grupos da Afro House nos Palopes e principalmente em Angola, pelo número de hits, por aquilo que tudo que fizemos, pelo número de prêmios que ganhamos também. Os The Groove era eu, Fábio Dance, Preto Show, Mitz Brazuca e o DJ Hélio Baiano. Então formamos o nosso, esses quatro bradas e formamos os The Groove com muitos sucessos. Um deles, o Seguro Corpo, que é mão na cabeça, mão na cintura, o Shot, o Pengo Lauena, o Suja, o G Demais. Então foram muitos sucessos atrás de sucessos. E há 5 anos atrás o grupo desfez porque cada um tinha o seu sonho de seguir as suas carreiras a solo. E então foi assim que aconteceu. Cada um, o Preto Show seguiu a sua carreira, o Hélio Baiano seguiu a sua carreira de jink, né, de continuar a tocar. Eu a solo e o Mitz Brazuca também a solo. E eu, nessa de sair a solo, lanço uma música que foi bastante sucesso, que é o que as rabudas todas se conhecem, né? E que é uma música também que disparou internacionalmente e que graças a Deus até hoje vivo também do Rabuda. Ah, dois versos dessa música? Podias cantar? As rabudas todas se conhecem. A Patrícia, a Joana, a Anabela, a Maria. Todas se conhecem. Dada, rabuda, dada. Então foi essa música que Angola começou a ver uma doença que é da jarda, do rabo grande. Yeah, então eu fui um impulsionador. Se chama jarda em Angola. Yeah, é jarda, porque não é só o rabo grande. Usam progesterona e testosterona para o bumbum crescer, tá a ver? Então eu andava com essas meninas, com algumas, e elas também jogavam garrafinha. Não sei se em Cabo Verde também jogam. Uma menina está numa ponta, na ponta, e lançam uma bola que fazem, lançam que se de rematar a bola te toca. E nós falamos garrafinha, tá a ver? Não sei se em Cabo Verde também brincam assim, mas acredito que. Não sei, não sei garrafinha, uma, ponta, uma fica aqui, depois começas a contar, um, dois, três, quatro, vais para o meio, tira a bola, se agarras a bola, atiras a bola bem longe. Não sei se vocês brincaram isso, Cabo Verde tem isso. Oh, não, não, não. Não, não. Cabo Verde também não tem infância. Então pronto, yeah. Então, Não, tem muitos outros. Tem muita... Então pronto, a garrafa... A nossa garrafa, só para te interromper, a garrafa no meio as pessoas ali, giramos a garrafa. A Quem calhar... Quem calhar já... Não, essa garrafa nós não brincamos. Então foi mais ou menos por aí. E essas meninas, rabo grande, todas rabo, sabes como é que são africanas, mano? Os africanos têm rabo avantajado e as angolanas não maiam. E ainda, e ainda injetam a coisa. E ainda injetam para ter rabo grande. E acredito que vão passar aí, estás aí e vais. Tem muitas imagens de mulheres que jardaram em Angola e que jardam até hoje, que mesmo é um rabo, mano. Não tu fica tipo, essa é mulher, esse é cavalo. Tá vendo? Não, não tens ideia, tá vendo? Porque é muito rabo, mano. É pouca cintura, mas olha o rabo desse tamanho. Então eu fui impulsionador disso e a música disparou de forma gradual em Angola e não só. E depois daí lanço mais outras músicas com a mãe da minha filha, que também é muito conhecida em Angola, Neide Sofia. Cantamos uma música que é o Dão Quata. Então pronto, nós éramos, já tivemos um caso no passado, temos uma filha, né? E pronto, estávamos separados. Depois, tipo, sempre fomos um casal mediático. Nos juntamos para fazer uma música. Então, estás a ver, já nós paramos Angola e não só, né? Tipo, Fábio Dance, Neide Sofia, o que é que eles estão a aprontar? Uma música. Então, veio o Dão Quata. E depois daí foi só começar a seguir. Então, este é o Fábio Dance. Fábio, vamos falar do palco. O palco que já pesou. Há Em muitos, países. mano. Muito. Bem, já Vamos rodei. falar daquele que mais marcou o Fábio. Não, não tem um assim que mais marcou, Não bro. tem. Não, não. Sabe por quê? Porque todos. Cada vez que tu sobes num palco, mano, é como se fosse a primeira vez, é como se fosse o teu primeiro show. Então vais. Acredito que também acontece com o Pensador, que é DJ. Acredito que também acontece com Picos, que também é produtor de evento, é entertainment e tudo mais. Então quando dás uma tua festa, aquela festa é a tua primeira festa, porque vais entregar tudo nela. A energia, tudo vais dar nela. Então, cada festa, cada show que eu faço é um show. Percebes? Yeah. Então eu tenho muito essa cena que não tenho o melhor. Ok, já tive, mano, eu tenho um show quase todos os finais de semana, não em Portugal, porque eu vivo em Angola, não vivo em Portugal. Então, mano, eu giro toda Angola e não sou. Então, melhor show eu não posso dizer que Oh, qual já é. entendi, já entendi. Yeah, então, todos são especiais e toda uma forma diferente, percebes? Exatamente. Então, yeah. Então, falaste de duas músicas que já estão lançadas. Tem mais? Quantos singles já está no mercado? Olha, já lancei mais uma. Agora estou muito na vertente do Afrotech, né? Que é hoje a viagem, que é aquela cena que está muito na moda hoje em dia. E me juntei muito também aos cabo-verdianos, porque é a doença em Portugal e não só, né? Pronto, é a doença em Portugal. Então, por isso é que eu tenho aqui o meu cota, meu irmão, DJ Pensador, e estamos a pensar alguma coisa, meter o Picos a cantar aqui. Qual é a ideia? Qual é a ideia? Qual é a ideia? Leija, Lançaste a tua voz. Vai lançar as sexys. As sexys. Então pronto, então, yeah, estou muito na cena do Afrotech, lancei uma música agora com sucesso, DJ Campira, e estou agora a gravar novas músicas, então é muita coisa, velho. É muita Então, uma coisa. curiosidade aqui. Ele falou no início que tu não bebes, não é? Não, não bebo álcool, não bebo álcool. Ah, mas és um excelente entertainer. Ah, porque é isso que fazes no palco, não é? Bota Yeah, yeah, não tem pessoal como, a eu tenho pessoa. muita energia, mano. Eu, na minha vida normal, está aqui, ele que está aqui. Na minha vida, eu sou Ele é muito agitado. dinâmico. Agitado. Não viste hoje como é que foi? Já entramos aí, como é que é? Yeah, eu sou mesmo assim, então Natural, sem. é natural, sem pôr nenhuma lhamba, sem pôr nenhuma cocaína, sem pôr nada, porque eu não fumo nada disso. É mesmo uma energia sozinha de Deus, irmão. Percebes? Então, yeah, É é por aí. divino, é divino. É mesmo de Deus, não tem como, papá. Exatamente. Então Yeah. amanhã como é que vai ser no show? Mano, é surra, vais, tem lógica, vais estar lá. Eu vou estar lá, claro. Então, mano, vai ver só as outras coisas, vai ver foto. Quem não for, vai ver foto. Mentira. Mentira, Picos. Quem não for, só vai ver fotos e vídeo. Vídeo, já, já, já. Ah, acabou. Então fala aí como é que conheceste o Pensador. Não, Pensador. Eu também não sei como é que eu conheci o Pensador. Sim. Eu acho que nos conhecemos no Instagram, né, velho? Foi no Sei Instagram. lá, no Instagram nos puxamos, ou eu que puxei, ou ele puxou. Também, Teve, mano. teve um dedo do Dom Kikas. Sério? Teve um dedo do Dom Kikas. De quê? Yeah. O Dom Kikas chegou a falar comigo quando eu levei para Cabo Verde. Ele disse, porque ele também conhece, para além do meu projeto Badio Caniquinha, ele conhece o meu outro projeto que é com músicas atuais. Ele disse, Yeah. mano, eu acredito que há um jovem angolano que daria propício para o teu projeto. Ele disse, a sério. Foi ele que me disse o teu Instagram. Ok, ok. Então, yeah. Dom Kikas era uma mocota. Lá ele sabe o porquê que disse isso. Então, acho que foi por aí. Então, foi ele que me puxou e tivemos uma Yeah. conversa. E patamos mesmo próximos. Foi este ano, né? Eu Foi fui pra- o início deste ano. Foi esse ano, fui para Cabo Verde, a convite também aqui Pensador. do Pensador. Festival Cidade Velha. Festival Cidade Velha. E que, pô, infelizmente não consegui cantar, Não né? atuou, Porque mano. fogo, mano. Ok, Para, ok. para, xa cortei essa conversa. É. É importante pôr atenção na certos comentários. Tem um brother ali que fala uma boa música, marca a infância e suas adolescências. Minha nunca tá vendo meu, pô, minha sacota, né? Mano, eu não tô a ver aqui, não consigo seguir nada. Tá onde então o nome? Acabou, pô, fala português, mas eu vi uma mensagem, mandou o link. Né? Manda o link, eu não tenho. Manda pra ti pra ver. E aí, não tem como. Marca a nossa adolescência. E aí, não tem como. Tom Belli da Cruz, Picos. Ele Yeah. falou que a música. É o que eu tô a dizer, marquei muita gente, que eu tenho 38 anos de idade, então estou a falar em cerca de 14, 12 anos, 15 anos carreiras. atrás. Sim, eu tenho 15 anos, 15 anos de carreira, pronto, eu tenho 38 anos, eu comecei o mundo da música em 2011. Então, muita gente dessa faixa etária vai dizer, não, pô, não tem como, porque eu dancei Fábio Dance, eu dancei o toque, dancei as músicas do Fábio, dancei tudo aquilo. Então, não, Fábio Dance marcou uma geração e isso é o mais importante. É, então estamos aqui a ver que quase todos os angolanos já colaboraste com todos. Falaste o nome de, Sim, das, de muitos artistas, muitos não artistas. todos, não é? Angola é enorme. De muitos artistas De muitos e pronto. E a ideia é trabalhar com mais artistas angolanos. E artistas cabo-verdianos? Não, não trabalhaste Na com verdade quero trabalhar, quero trabalhar. Já trabalhei também com artistas santomenses, já trabalhei com artistas moçambicanos, muitos também, porque eu vou muito a Moçambique. E na verdade agora quero trabalhar também com artistas cabo-verdianos. Estou a tentar fazer aqui diretamente do meu agente. Vamos conseguir, vamos Vamos Não, conseguir. Estás bem acompanhado, ele Vamos conseguir. tem a conexão. Yeah, tem Consegue. conexão. Estamos aqui a tentar alguns artistas, que não adianta dizer aqui o nome, mas tem muitos, tipo a Condizer e tudo mais, que tem muita nossa energia, a nossa É quase cena. igual, né? Yeah, é muita cena, e também cantamos o mesmo estilo praticamente, que é o Afro House, que é o Afrotech, que dançamos, esquema. Então seria uma junção perfeita. Então, Fábio, fizeste um resumo de quase tudo da sua carreira. Então já Yeah, foi uma rapsódia depois muito vamos grande que é falar para saber. dos planos que tens para o futuro. Sim, sim, sim. Agora eu quero falar com o, quero falar com o Pensador, para ele é um alguém também que não podia sequer de um podcast só me com ele. Para ele sabe show e tem show de cultura Cabo Verde dentro daquele mundo de entertainer. Ele é um apresentador de palco. Então, eu estava ali na Bela White Podcast, tipo o Flano, um pouco sobre boa, faz um resumo de tudo, modo que entra naquele mundo ali, de onde que já você saiu hoje? Cima que foi de céu? Bom, se me fala sempre, é algo que eu gosto, ou quem tá fala de minha cabeça, eu gosto, começa de aquela forma familiar ali, para morrer algo que tem um orgulho dele. DJ Pensador é filho de um cozinheiro de escola e um carpinteiro, de 5 irmãos. Não se entende, Para. Ei, Pensador, Deixa eu concentrar. cá não tá atacando ele, cá não tem pergunta ele. Não, menina, tipo, não me tem gana, me fala português. Não tem gana com você. Gana, me fala português. Que acabo de falar. Bom, desde o início. DJ Pensador é filho de um Kuzinhera di skola i di un karpinteru. Un joven ki desdi inisiu stivi fokadu na kuzê ki kria. N ta fla desdi inisiu purkê na dias N fla na un podcast ki ka é mintira, ami nhas pais, entri nhas pais so nha mai ki ba skola un vez. Foi na primera klasi ki ba intrega-m prusora, a partir di la ti N tirmina klasi, ti N tirmina skola, ti N tirmina nha lisensiatura, ninhun des bai. Nton ami dja N sabia kuzê ki N kria. Désdi pikinoti dja N sabia dretu kuzê ki N kria. Ami kandu N ta saíba di liseu dja N sa ta falaba 3 língua. Pamodi mi é ka dipôs di lisensiatura ki mi N fala língua. Mi désdi inísiu N sabia kuzê ki N kria. Nton, en relason a, diskulpen sta un bokadinhu gripadu, en relason a kiston di kultura, mi désdi pikinoti N gosta di múzika. N gosta di múzika. Pa mi midjór kuza ki nha pai dexa-m kantu e imigra é kel kaxa di kaseti ki e dexa-m la. Pa mi é midjor kuza. I nha mai ta fla ma kantu mi era pikinoti ma mi era txoron, mas ma so pode un radinhu riba kama ma N ta fika ketu, talvez é di la ki ben. Nton N panha gostu pa múzika, N panha gostu pa toka múzika. Ami dja ku 12 anu nha tiu ta fazeba badju sinkuentinha, ami era DJ, El ta fikaba na porta e ta resebeba mi nunka e dan nen 10 skudu mas prontu mi la ki N kumesa mas ami sima N ta fla mi N xinti ma N bira un DJ profisonal a partir di 17 anu kandu N kumesa da aula ki N resebe nha dinheru N kunpra nha aparelhu DJ monti algen ta fla si ah kumesa da aula 17 anu komu ami N tirmina di studa ku 16 anu purki mi N ka brinka na skola propi purki N kria trabadjaba N kria odjaba nha familia prinsipalmenti nha mai purki nha mai ku nha pai sipara nha pai imigra pa Purtugal nton ami dja ku 14 anu nu fika so nos i mi era fidju mi é fidju mas grandi. Nton, N faze di tudu realmenti pa odja kuzas ta kontise. Pur isu, N kumesa da aula sédu, ku 17 anu. Nha mai ki ta resebeba pa mi, pamodi mi ka éra maior di idadi, mas es aseta-m pamodi N ba fazeba, kes ténpu bu ta tirminaba liseu bu ta fazeba testi antis bu faze kursu. N ba faze testi di fransês ku di inglês. Fransês N ka ta lenbra ki lugar ki N fika, purki na inglês na senti tal algen ami N fika primeru lugar. Yeah. Nton pur isu ki es resgata-m pa N bai pa N bai da aula. A partir di la N kumesa faze nha lisensiatura na línguas stranjeras ku foku na inglês. N kumesa ta didika más a múzika. Nton pasandu un ténpu N ben kaba pa xinti orgulhu di nha kabésa au pontu di ki grandis artistas moda Gil Semedo, Beto Dias, Kino, Grace Évora, Edu, Tony Fika, Garry, Djodje, Gilito, un monti ki nen ka meste fla nomi, y Yuri da Cunha, da tera del, Anselmo Ralph, Nelson Freitas, pesoas ki mi N ta odjaba, N ta idolatraba, ta konsidera-m komu amigu au pontu di es ta txoma-m, es ta manda-m múzika pa N obi, si es sta li na Kabu Verdi, y Denis Graça N ka pode skese del, un grandi amigu di meu, un grandi amigu di meu, y senpri ki bai Kabu Verdi el ta txoma-m. pa nu xinta pa nu fala sobri vida fala sobri múzika es ta manda múzika inda oji Nelson Freitas manda un múzika na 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 whatsapp pa N obi N ta fla kredu uau un rapazinhu ki ben la di Txadinha ku pokus kondisons te inda N ka tene kel tantas kondisons mas sta mais ou menos pa gosi bu ta tene kel ruspetu di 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 artistas nton akilu ki mi ku txeu luta N konsigi N ta tenta faze kon ki otus algen ben djuntu ku mi, purki di ki bali pena bu ten susésu si bu ka da ningen mô? Di ki bali pena, pur izénplu, i i OZ, para alén di donu di Picos, el é un grandi enprendedor na ária di imobiliária, si el ka ta oferese ninhun kabuverdianu enpregu pa subi? Di ki vali pena, Fábio é un grandi kantor i múziku i ta parse un artista angulanu ta fla-l, N ten ganas pisa kel palku la pa e ka dexa-l. Ami kel-la ki é nha filozofia. A tenpus, na festa di sidadi da Praia, nu staba ta atua di komu DJ, non komu apresentador. Nton, ben un, era nha últimu mumentu, ben un putu DJ di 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 14 anus E txiga e fla, Pensador, ami bu fla-m tal kel-li kel otu. N fla, Brada, ami ka bu atxa mal akilu ki N sta fla-u, má ami N ka ta kridita na kel sénas di fan. N ta kridita na apresiador di trabadju. Nton, bu ta apresia nha trabadju, N ta agradese. Nu fala, e fla-m, Un dia N ta piza kel palku la. N fla, Putu, akridita, un dia. Enton, so ki ovi atrazu ku banda pa subi. Nton, produtor di iventu fla si, Pensador, bu ten ki ba toka más 20 minutu. Nton, N vira pa putu, N fla si, Ki tal si kel dia ser oji? E fla, N ka sta preparadu. N fla, Bu ka meste sta preparadu. Subi ale múzikas li na nha pendrive da kel ki bu pode faze vídeo bu pui la pa pesoas kumesa sigiu. Brother, putu subi, putu da maior vibe. Yo, e, putu toka mas midjor ki mi. Ave Maria. Nton, ta flau, putu pui gentis labanta ki N kontenti, N filma putu, putu tinha. Há um puto que me tá a tocar, DJ. Yeah. Ok, lembro, Yeah. lembro, lembro. Yeah, estás a ver? Lembro, Ele, lembro. ele, ele tinha naquela altura 50 e tal seguidores, brother. N panha kel putu, N filma, N pui na nha na nha, na nha, na nha Instagram, só se de um dia para o outro, puto, eu estava quase 1000 seguidores. Bom, es odja aquilo que ele é capaz. Então, a nós é um monte, a mim acontece comigo, e pode acontecer com outros, e tem um monte de pessoas que Yeah. só que ele um bocadinho de chance, bro. Um bocadinho de chance me mostrou aquilo que realmente é sério. Então, a mim, aquilo é que é a minha filosofia. Então, mi, tudo que tá fazendo é, é interligado. Porque a mim, como professor, N ta, N ta, N ta ivita kon ki na sala di aula nhas alunus ka pode txoma-m DJ. Es é proibidu txoma-m nen DJ de pensador. Ten ki ser Professor Carlos ou Teacher Carlos. É diferensiadu. Tanbe na sala di aula bu ta txoma-m di professor, N ta fla-u DJ pen, i professor ka sta li. É DJ pensador. Nton, ás vezes é konplikadu djunta tudu es kuzas, inda más gósi ki N sa ta aprezenta ki dja N torna volta tilivizon, nes kazu Atli TVA, i djuntu ku nha kolega Sana nu sta aprezenta i Manhã Kriola. Ki... TVA un kuza ki N sa ta oia un prugrama di intrivista txeu nel, ta sa ta parse tu, right? Sa ta, sa ta fazedu like intrivista di artista, é kela ou nau? Intrivista di artista, nu ta fala di temas sosiais, nu ta tenta leba koisas pozitivas pa pesoas xinti ben logu na inísiu di prugrama, purki Nu nu fika ta resebe txeu mensajen, pesoas ta fla sigintis, Nhos ka sabe modi ki nhos ta faze nha dia ku kes mensajen ki nhos ta manda, bu sta intende? Kada prugrama nu ta tenta manda un mensajen purki alvês bu pode panha un algen na depreson, un frazi ki bu ta fla-l e ta e ta e ta e ta anima. Mi dja N odja ku mi, ami un di kes sugunda-fera mi N ta bai pa prugrama sô si N staba ku txeu dor di kabésa, N staba txeu tristi pamodi un situason familiar ki kontiseba. Ami na subi na programa, ben un senhora fla-m, DJ, mi staba atrasadu ah. DJ, DJ, N fla, N fla, oi, tudu bon, ma N sa ta ba tanda, i mi N ka ten kustumu di kunprimenta algen tanda, ami N ta para, pamodi N staba atrasadu. DJ, meste fala ku, meste fala ku, N tive ki para, algen grandi. El fla, no, so N kre da-u un abrasu, pamodi nhos prugrama sa ta alegra-m nha dia. N vira N fla-l, Sinhora, nha ki dja alegra-m nha dia gósi li go. Pamodi mi N sa ben entraba prugrama kabisbaixu, mésmu tristi, sô kel abrasu di nha li dja konpo-m Aumenta dia. todo dia, dá um, dá, dá, dá um props. Yeah. Nton, é, é, é isu, A brother. vida é isso, a vida é amor, é dar amor, é transmitir amor, é Quanto mais receber nu da amor. amor, Yeah. quanto mais nu da amor, é midjór, brother. Menos ódiu, Mais más bênção amor. recebe, E un otu recebes. kuza ki N kria flaba li antis di N ba pa frenti pa nu ka skese, nu sa ta perde txeu ténpu di nos vida na riklama di kuzas ki inda nu ka ten i nu ka sa ta para pa nu agradese kel ki nu ten. Gratidon é midjór prezenti ki bu pode da bu kabésa. Gratidon é midjór prezenti ki bu pode da bu kabésa. Agradese Deus, Deus pamodi nu sta xintadu li oji. Agradese Deus pamodi nu sta tudu bazófu li, grasas a Deus. Kentis, nu ten ki ta fla, nu sta bazófu, nu ka sta mariadu. Nu sta trabadja pa kel-la, nu sta bazófu. Agradeser a Deus sénpri, envês di nu riklama, Ah, Deus, N tene un iPhone mariadu, N ka tene iPhone 16 ki é sai. Yeah. Ah, Deus, N tene kel ténis li, N ka tene otu ténis. Nau, nu agradese kel ki nu tene li, purki sen bu xinti, kes dotus ta kumesa ta ben, poku poku, kes dotus ta kumesa ta ben. E monti kuza tanbe, pesoas ta konpara ku otus algen e ta odja otus algen ku algun kuza, Oh, brother. ami bu ka tenel, es ta xinti super mariadu. E kela é un kuza ki ta dexou Yeah, é mesmu, um mesmu problema. na Yeah, depreson. yeah. Comparação, né? Yeah, yeah, com- Yeah, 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 yeah. E temos, É complicado. nós- e vivemos muito isso. Yeah. Tanto mulheres como homens adoram se comparar. Adoram comparar problemas, adoram comparar relacionamentos, adoram comparações entre pessoas. Porque olha, ele consegue, ele faz, ele tira, ele mete, ele não sei o quê. Mano, viva a tua vida. Viva a tua vida. Você é um sozinho. Por isso é que és o Fábio, por isso é que és o Antônio, por isso é que és o Pensador, porque cada um vive da sua maneira. E nós temos hoje em dia a doença do Instagram ou do Facebook, onde todo mundo vive bem. No Facebook não tem pobres, mano. Tem né? pobre, Já não, viste não pobre tem. no Facebook, no Instagram? Fábio, Fábio, eu, eu, eu lanço um monte de palavra que não pode fazer um afro. Gosto. Fábio, Fábio. Então, yeah, mas é verdade, mas É verdade. no Instagram todo mundo vive verdade. bem, Dá todo pra fazer mundo. uma música. Mano, todo Vida, mundo, vida, todo vida. mundo no Instagram come picanha. Todo mundo. Todo mundo no Instagram vive bem, bebe champanhe. Aquela letra mais fácil, guarda, guarda, aquela letra Mas é mais verdade, longa, mas é uma mais cena que é verdade. E, e, ah, então, e as pessoas estão a viver, e hoje em dia em redes sociais, acho que, mano, acho que são os maiores Ei, ei. centros de, de, de Oh, oh, depressão vou- vou-te hoje em cortar, dia, Vou-te bro. cortar. Sa- Sabes, a, Esse música, Esse mundo está cheio de ilusão, uns parecem, mas não são. Yeah, esse é nosso. Ah, é, Esse é nosso. Uma yeah, verdade, yeah. hein? Esse é verdade, yeah. Então é mais ou menos isso. E o Pensador agora ligou um bocadinho o modo dele coaching, né? Que ele também tem esse lado de coaching e tudo É, ele mais. tem, ele tem. É Ligou, professor, é professor. É, como professor, sabe, já vê. É professor de quê? Desculpa. Inglês? Ah, é, ah, yeah, então pronto, é coaching. Então ligou um bocadinho o coaching do lado dele, então é mais ou menos por aí. E, e falou em crioulo, Não, eu percebi go- mais ou menos e aí. É, tem é bom razão. tocar ne, ne, na- no- nesse tema aqui, na cultura geral. O pessoal, o pessoal vai ficar mais engaged, porque Yeah. eles gostam de ouvir isso. Então, ele já, tu já fizeste um resumo bom da, da sua história, gostei. Ah, ele, ele já fez, mas ah, eu vou perguntar mais uma coisa. Uh, Buca fala de bo canto que bu começa dentro de DJ. Uh, exemplo, Oh, ok. e bu, bu te lembra mais de que bu começa a ter aquele passo dentro do mundo de DJ. E me, se não me engano, já ouvi, já ouvi tatua na rádio, right? Yeah. Por exemplo, voz é parecido, mas já Bom, ouvi. a mim, quando eu começava como DJ, assim, dito profissional, uh, participava na, na um programa DJ Showtime, que Rádio Praia FM está fazendo, lá que meu nome bem, porque foi Jordano Custódio, dono da Rádio Praia FM, é que põe aquele nome DJ Pensador, porque a mim, eu falei para escolher um nome, eu falo, o Black DJ para morar em gosta de inglês, 10 meninos não gostavam de inglês, e ou DJ Pensador porque meu nome é Carlos Gabriel e me é muito fã do rapper intervencionista brasileiro Gabriel o Pensador. Então Jordano Custódio falou, não, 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 quer estudar inglês ali não. É pensador, é pensador, fica lá. Então tive pouco, por acaso nunca tive tanto tempo na rádio, pouco tempo na rádio para a FM. Depois me salta para a televisão de Cabo Verde. Para morrer, me sempre não foi trevido, brado. Yeah, E dez sempre não foi Depois, trevido. Minha pai estava a comprar roupa lá, minha pai estava a comprar roupa de seis em seis meses. Para nós, ele está a comprar roupa lá, que não está a boutique Monachon, lá na Iana, Sucupira. Ele está a comprar muita roupa e também está a botar a cama. Me come mais grande, tá ninguém que te põe mão. Das coisas que mais basofa, me primeiro. Depois, quando eu irmão, segundo irmão, terceiro, tal, tal, tal. Sim, depois de que lá, DJ Pensador começa a ter visto na sua cabeça, bate avança na cena DJ, a mim, próprio na discoteca, começa a ouvir música já menor de idade, brother. A minha altura, quem tá pôr música na discoteca, cresceu na fazenda, naquela altura a fazenda tinha três discotecas, tinha Cresceu, tinha Simboa, tinha Teia. E, e pus na Cresceu, depois me pus na, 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 na Teia, mas na Cresceu, brother, a mim não se terminava, estava no último ano de liceu. Então saltava a janela de casa de noite, então pôr música na discoteca, junto com o Choca, que hoje está na América, esse lá na Lawrence não fala ainda pouco ali, junto com o DJ Leno também, que está na América, está na América e, e, e Gossi. Uh, então saía da discoteca 5 horas, brother, então badetava, então levantava 7 horas, para estava na Liceu Domingos Ramos, 7 e meia. Nunca reprova. Então falou com todo orgulho, um foi terceiro melhor aluno de minha, de minha, de minha turma durante o ano, se manta falando que foi primeiro para Montsura, junto com filhos de gente rico, que tá viajava, que tinha livro, nunca tinha nada, era só inteligência, sem livro. E uh, meus pais próprios bem descobrem a mim realmente DJ quando eles vêm olhando na, na cartaz. Oh, ok. E, abo, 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 bo toca. Tá lembrando que você botou toca? Não falei assim, sim, a mim DJ. Ah, boi tocador então. Que coisa mais, canto bem quando as meninas saltava a janela para uma coisa, mas já morava na minha casa. Yeah. Você entende? A mim da saltar da sair de casa, me chou para fugir para ser, mas me dava cockpit bomba ganga, tá tocava, não era por. Não, bom, me canto começar cockpit com bomba ainda que tinha. Não, me muito mais novo. Você que tinha. Yeah. Boa naquele liceu que estudar. Liceu Domingos Ramos. Oh, Chara, yeah. Não, e na Platô. Na, Domingos Ramos é na Platô. LDR, na Platô. Right, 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 right. Yeah. Tem, pode ser melhor aluno, tem um Não, nunca foi melhor, não foi terceiro melhor. Terceiro, yeah. Terceiro melhor aluno, não de liceu, de minha turma. Penso que a Flamança exagera. Minha era terceiro melhor aluno de minha turma. Primeiro e, e melhor aluno de turma era Sofia Dupré, que é filha de ex-presidente da República, ex, é filha de, de Jorge Carlos Fonseca. Sofia até agora é melhor aluna de Liceu Domingos Ramos todos os tempos. A ele e estado da bolsa própria de advocacia para modi se nota. Bom, você imagina um alguém que termina a escola só com 20, 20, 20, nenhum 19. Sofia é gênio. Gênio. Você entende? Agora, na minha turma, gosto, para me azar, Sofia era da minha turma. Hum. A amiga tinha como ser mais melhor do que essa. Você Ela é filho de quem? Se calhar ele teste para Costa para Não, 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 não. Sofia era muito inteligente mesmo. Tinda é. Tinda. É uma advogada agora formada e, e tem um escritório lá na Xandré. Sofia foi muito, muito, muito. Inteligenti ti inda é ka. Pensador, un kuriosidadi di nha parti, bu kria la na Kau Verdi, bu kumesa ta da aula, bu kumesa ta. Nos munti ki ta kria la na Kau Verdi, nu ta kre imigra pa Merka. Nu ta, N kre bai na kel parti la. É un spot tafu, bu fika la na bu na bu ta da aula, ma i Merka nunka dau vontadi di fla, xa N dexa tudu kel-li pa tras, N ba djobe vida la na USA? Brother, dja N ten 3 anu N ta spera pa N fazedu kel pergunta li. Yeah. 3 anu. Pa isu bu ten ki da-m 6 minutu. Yeah, 3 anu. Dipôs di 6 minutu go, Ozi ta ben fala purtugês go. Brother, obi li. Uh, bon, ami na Cabo Verde N ta da aula. Munti algen fla, pensador, bo tanbe bu ta faze munti trabadju. Brother, ami N ta faze munti trabadju pamodi ami dja N odja kuzê ki ki é pobreza. N ka é riku, ma tanbe N ka sta pobri. Mi dja N odja, mi dja N pasa fomi. N sta odja. Nton ami N fla, nen mi, nen nha família ka ta pasa fomi más. I nen nhas filhas. Mi mi nha filha más grandi, el nase na Mérka, el sta mora li. Kes otu más pikinoti ta ben já já, si Deus kizer. Dja N ten 21 anu ta ben Mérka, brother. Primeru bês ki N ben Mérka foi na 2003. 21 anu sigidu, mésmu na pandemia N ben Mérka simé. Tudu. Mas, purkê ki nunka N para na Mérka? N ten un forma di pensa ki é o siginti, primeramenti ami N ta adora nha país, N ta adora nha país, N ta faze monti kuza la, ami é DJ, ami é profesor, ami é promotor di eventus, ami é tudu ki parse N ta faze, karpintaria si parse tanbe N ta kuza, si si N foba kualker kuza, mi fobadu N ka pode fika, algun trabadju N ten ki ta faze, menus furtu, ya nha pai era karpinteru. Nton, o fatu di pun ka fika na Merka Antis, N ta fla antis pamodi gosi nu ka sabe. O si e ka kre dexa-m bai. Bon, tudu bes ki el papia ku mi, el ta fla, N ka sabe kuse ku sa ta faze. El ka kre dexa-m bai mas. É purki é o siginti, brother, ami N ten un sonhu i N ten un objetivu. Ami N fla dia ki N ta vive na un país ki é ka di meu, N ten ki sta la 100 pur sentu legal. N ka ten, nha vida é un livru abertu, N ka ten nada sukundi. Nha filha já é maior di idadi, nha filha dja mete-nu dokumentu, bu intende? N fla, gósi gosi kalera altura go di N para tanbe li un bokadinhu, N ben faze un bokadinhu di vida pa li. Mas duranti tudu kes ténpu, sénpri, ami inda inda a ténpus N staba ta flaba Fláviu, Fábiu, ma mi, óki N para pa N pensa, ami N ka ten féria. Ami N ta trabadja na Kabu Verdi, óki N dadu féria na Kabu Verdi, N ta ben trabadja li. Ami N ka ta bai Merka so ben fika na sofrê, ta trabadja li. Abo, i, é, un dia Nené ta mostra un vídeo, ami prindadu la na djuda-l na kuza di pintura. El dise sin, ka mintira, verdadi o nau, Nené? Sa faze-l teste pa N se sa pontu. Sa na Kabu Verdi sa, é omi di 10 profison, el ten 20 reforma, é uniku, Não, uniku não, 20 ka nu, reforma, ka el nu ten bai 10 pa kila. profison. Spátula dja ku masa na paredi. N faze-l teste pa N se ta pasa, ma por akazu, Nu bai pa kila. sta priparadu. Não, é konxe. Pamodi, brother, mi N ta fla un kuza, abo un omi, a partir di mumentu ki bu konstrui un família, dos kuza bu ten ki ta faze, primeru bu ten ki ta provide pa kel família, bu ka pode dexa falta nada, i sugundu bu ten ki ta difende kel família, i kela tanbe sta ligadu ku trabadju. Ami é ka pamodi mi N ta da aula ki mi gosi li, si parse un trabadju di linpeza, ami N ka ta faze. Mi N ta lenbra na terseru bes ki mi Merka, nu ta linpaba sinema la Connecticut, Nton, na kel altura, ami éra subdiretor na un liseu na Kabu Verdi. Nton, kel bróda sabe, bróda txiga, txiga kel momentu di nu ba linpa kaza má. Bróda go ben ta ri, txoma se koléga, fla el, Subdiretor la Kau Verdi, má li Mérka na linpa sanita. N fla, Bróda, dóla ku sa resebe é mésmu dóla ki N sa resebe tanbê. Bu sa intende? Trabadju ka é disprézu. Disprézu é ba furta ô ba ngana algen pa bu toma di algen. Bu sa intende? Nton, é kel-la. Agóra, falandu go un bokadinhu sobri kiston di Mérka, N kria txomaba atenson a algumas pessoas ki sta li na, na, na primeiro xinti uma atenção a pessoas ki sta na Cabo Verde, ki txeu bes alvês bu ta bu ta pidi un bokadinhu di ajuda pa pessoas ki sta na Merka, si pessoas fla-u asi, oh, uh, nes momentu N ka ta podi, N ta mandau dipôs, bu ta graba. Mi N ten un un grandi amigu di meu ki sta na Merka ki txoma Paul Gonçalves, na époka di pandemia, un minina ki nen ka konxe pidi-l un ajuda, el manda minina 50 dóla. Bra, 50 dólar pode ser ki ka é nada na Merka, ma 5 kontu na Kabu Verdi ta faze un monti kuza. Só si minina manda-l mensajen, fla si, mi N pensa ma bu sta na Merka, bo kre bu sta la Etiópia. Pode manda-l 50 dólar. N fla, brother, pidi bu 50 dólar di volta. So, bu, bu 50 dólar é, é like 40% di saláriu mínimu di Kabu Verdi, 40 ou, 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 ou like 35 pa la? 30% di saláriu. 30%. Bom, saláriu mínimu é 15, é, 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 é 15 mil escudos. Bom, 5 kontu ta faze un monti kuza na Kabu Verdi, brother, mi N ta fla-u. Si N konta faze munti kuza na Kabu Verdi. Enton, e, pesoas ten ki ta intende ma trabadju li é kansadu, sin, ta djuda ken ki pode. Agora, pesoas ki sta li na Merka tanbe ten ki ta intende un kuza, ma kenha ki sta na Kabu Verdi ka sa ta pasa fomi, ka tudu, pode ser pesoas ki tene difikuldadi. Pamodi ten alguns pesoas ki N ta odja li na Merka ki ora ki volta pa Kabu Verdi, yo, ta fala mal ku si amigu di infansia, ta trata gentis na ristoranti mal disnisesariamenti so pamodi bu bai ku 5 mil, 10 mil o 20 mil dola pa un feria ki sabendu ma bu ten ki torna ben trabadja-l pa bu rikupera-l. I es ta skese ma bo é di la ki bu ben. I óra ki txiga la, oh, nhos na nhos téra tanbê, nhos sta tudu kel-li. Come on, brother, nos, nos téra não, é nos téra di nos tudu. Bu sta intende? Kuza más inportanti ki ten no relasionamentu é umildadi. Trata bu similhanti ku umildadi. Yeah. Bu sta intende? Bu ten ki ta lenbra ma i, i txeu bês si bu bai pa téra ku atxa bu amigu na un trabadju dretu tanbê, I isu signifika tanbe ma el sa valoriza. Tanbe un otu kuza ki N ten ki ta txoma atenson antis di N tirmina pa li. Gosi li, abo bu ta sai di Merka bu ta ba Kabu Verdi, bu ta ba vizita, digamus ki nos é di un zona, nha zona. Brother, ami di nha zona N ka pode fika ta dexa-u ta paga bibida, jantar, tudu kuza so bo. Kel-la é nos tudu, si kre algen atxa mal akilu ki N sa ta fla, mas atenson, imigranti dja bai. Se calhar também nos ki ta pui alguns imigrantes, não todos, fala mal di nos porque alvez nu ten dinheru na bolso nu ka ta tra pa nu ta fla oh é imigrante. Não, ka pode ser. Ta prinda, so Não, prinda. dje ben, dje ben, dje paga. Abo, eh, N ten, ah, N ten e 10 anu ta para na casa di un pessoa na Merka, mi N ten familiares li, N ten nha sogro li, So pamodi kel pesoa e fla ma kantu e ba, ma uniku kuza ki pul gosta di mi po kantu e ba Kabu Verdi, ma mi foi uniku algen ki konvidal nha kaza, ki alvês ma e ta bai bar ta paga un serveja. E ka pamodi ma nu tene dinheru mas. Mas ami i i i i gosi li si nu xinta ami, Fábio, Ozi, Ozi dja manda ben un ronda di serveja, un ronda di serveja é menus di ki 1000 escudu. Moxa N tra N paga tanbe, si ka so kel ki N tene ma N ten ki faze nha jestu pa Até mostra porque bo tanbe. ta sta la ta vive normal, bu ta ba bu bu ta sai normal, bu ta xinta na kualker Ta kau ser normal, bu normal. ta bu ta. Nton e e é tudu kiston di umildadi, nu nu djunta nu uni, pamodi si Kabu Verdi ku Merka uni mas txeu i Pa konpleta, guvernu kumesa reduzi taxa alfandegária, Kabu Verdi ta dezenvolve más txeu. Amizadi ta dezenvolve más txeu, amor ta dezenvolve más txeu, má Kabu Verdi tanbê ta dezenvolve más txeu. Pensa Acho ki N respondeu pamodi ki inda N ka para na Nha, sa bon, sa bon, sa bon. Sima ku sa ta fla, N ta kre li na black and white pa N fla kili. Bu fla di Merka ma algen ki ben li ó ki ba pa tras ta. Mi N ten amigus. Não, é ka tudu. N sa N ta, ten, é ka mi tudu. N ten. É ka tudu. Ten pesoas ki ta bai ta konvive ku tudu algen, ta skese tudu kuza. Mas alguns, prinsipalmenti kel nova jerason li, brother. Ya. Ami N ta fla kili senpri, ami N skapa na boka tiburon. É un vistu ki ma djobe ki N podu tap di meu dja da. Ma N ten amigus ki tenta sorti ka da. Ami N sta li, mas pa un un folguinha N podia sta la, bu intende Olindu, Onildo? Pa un folguinha N podia sta la, modi es, modi es sta la, N podia ka txa kel sorti di binha li, bu sta intende? So, i mi N ta tenta, dja ma Kabu Verdi un bes, N foi mas simplis algen ki bu ta atxa dentu Kabu Verdi, trankilu, ku tudu algen, ati di mas propi, ki dipôs mi arapendel pamodi fika txeu dóla pa tras. Ya, ya, ei, minis, nu sai di live, nu presta atenson na, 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 na podcast. Ai, ai. Que Não, ta- estou a prestar atenção, estava aqui Não, a eu tô, ver. eu tô ouvindo, só tô a ver um comentário chamando um abraço para Helena Cardoso, depois não tá para Bequinha para É Maria nha Fama. mãe, é nha mãe. Oh, é fla ma, ma nha mãe com mãe. É mamã. Yeah. É mamã. Minha Mamã, mãe tá trabalhava junto com o mãe, moço. Mó ki txoma, fla leta tá fla. tudo bem, Bebê, minha mãe? bebê. Bebê, yeah, e debe concha, mi nasci na Txidinha, mi nasci na Eugênio Lima. Yeah, e fala, Luís, se mãe não tá trabalhava junto. Uau, aquele, yo, aquele. Então, também faz chão na mamã, mano. Não faz isso. É, Filho. mamã, você viste? Vai, mamã, chão na mãe. Tamo aqui, mamã. A mãe tá onde? Ah, Portugal, Portugal. Yeah, mamã. A mamã vive onde na Tuga? Ah, linha Sintra, pa lá. Whatever ki txoma la. La, mo ki ka txoma e uh, mamá, onde que tu mora? Filho, não sabe onde é que a mãe mora. Não, é la, nada. la, Laboreira, Laboreira. Reboleira, re... A mim nunca mais Portugal. Laboreira. Reboleira, na Reboleira. Sim, senhora, minha mãe. Um beijinho. Yeah, yeah, yeah. Eh, não sei por ali. A família que está na live, que eu não esqueci, mas amanhã tem aquele grande eh, show único que tá Fábio. E me fica espantado com artistas. Não é flyer, man, que presta atenção na flyer. Mas aqueles maiores artistas de marca, sabe, sei lá, Assassino, uh, se aquele menino que canta. Aquela menina. LG, ele tem grande, ele é bom. Xadé. Xadé, quem é mais que fala? Chocolate, sei lá. Aí, um chocolate salá. Ué, já lembra Machuco, chama chocolate. Yeah, não, me gosto de Chocolate rapaz geral, mas. Yeah, tá bom. chocolate salá. E, e Quincy Barbosa também salá. Quincy JJ Barbosa. Jace também, também está lá. Jace também, sabe, sei lá. Então, quem espera de festival no Flora, ali é cantora que estava a começar. A, Ah. a, quantas horas vai, vai A começar? partir das 3, porta de aí está aberto. É, é like tipo sunset, tá? Então, Yeah. tipo, yeah, o pessoal vai às 3, 4, estamos lá, né? Até que Até às 10 da noite, né? É, Até eu- às 10 depois vai acontecer a after party. Yeah, que é mesmo dentro da, da discoteca. É isso, né, Pico? Isso é já que o boss tem que falar. Yeah. é o último. É, já, é- já é a altura Fala. do, do Ouzi Dentro, falar. o Ozzy fala também, mano. A mídia vinha ali, me sali Ma- só ma- só e- trazinhos. É o último, é o último ah, festival de Summertime, ah, não sei, é um despedida de Summertime. Quem que perdi, estou já no só na foto com no vídeo. Yeah, é como eu disse. Quem não for só vai ver foto e vídeo. Único- Ah, esquece. A única coisa que tem para falar é que um, Ngacha me pensou foi inteligente na fase que line-up ali para morrer. Deixa eu ver, é difícil para achar três, quatro artistas local de merca num palco, sim, Yeah. tá, atua, né? Yeah, é difícil. Mora, se não tem line-up J, JJ, Assassino, Chi, Chuco Bruto, Shades. Quincy, Chantel, Yeah. Sade. É muito difícil para achar um line-up com mais focado nos artistas local e um artista internacional na Five Dance, Yeah. que é headline de, de evento, né? Yeah. Mas é, é, não, é que outro dia que eu estou aquela, então acho que aquela é, foi boa ideia e no mês de nosso povo, nossa comunidade, passa lá, como não tem grandes músicas também ali, mas Músicos. nunca tem suporte para suportar aqueles verdade. artistas. Yeah, yeah, yeah. Assassino é suposto chama uh, pessoas, ele tem, é, pop- é O popular. bem que eu gosto de- dos cabo-verdianos, muitas das vezes, e agora tocamos num outro assunto, é, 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 é essa, é essa, essa irmandade que vocês têm. Eu sinto bem na Tuga, quando um DJ cabo-verdiano vai tocar numa zona, epá! Ei! Ambora! Eu sinto quando um DJ cabo-verdiano vai tocar numa zona, mano, ele leva mais 20 ou 30 amigos e tudo mais. Então, essa, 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 essa amizade essa, essa- é muito bonito. Nós não sentimos muito isso em Angola. E nós sabemos que a África tem esses problemas. África, cada um sabe de si, ninguém sabe de ninguém. A África é assim mesmo, né? E Angola é muito assim. E ah, você tá, tá no teu momento, se estás a bater bué, se estás a cuiar bué, fala, essa aqui é feiticeiro. Oh, Essa aqui é alguma coisa. Angola é assim, mano. Angola, você tá a bater, tá a cuiar e tudo mais. E a primeira música, a primeira música é sorte. Faz a segunda, não, caiu na graça. Faz a terceira, essa já amarrou fita na cintura. Então, tá vendo? Tens de provar, tens de provar. Angola é muito assim, e não só Angola, outros países da África também, mano, tá a ver? E eu sinto muito a cena do, do cabo-verdiano, ok, por serem poucos também, mas vocês são muito unidos, e, e eu sinto, ainda hoje falei com ele e tudo mais, eh, e, e com o Picos, estamos assim a conversar da vossa união aqui, o pessoal mesmo vai, curte, vai mesmo atrás, é para se é para dar, vamos dar o props e tudo mais, Yeah. e isso é bonito. Yeah, nga uma geração que se mura, nga nga ta falar para ele, mas não é Yeah. tanto de forma que ele até pensa, mas nos unido, né? Mas a Yeah. nova geração de hoje, que as meninas de barriga atrás, meninas de 2000, mas também com diferente mentalidade que nossos pais, se calhar, nossos tios tinha, né? Nga mas não se tão uni, mas Mas a vida mesmo é assim, a vida é para crescer. Os nossos tios já, que- os nossos tios pais já não vão à festa, ele prefere comprar a sua, a sua birra, sentar na porta da tua casa. Estás a ver? Os filhos é que querem sair para ir curtir, ouvir música, conhecer damas e as damas conhecerem também uns moços bonitos e tudo mais. Estás a perceber? Então é mais ou menos por aí. Já os tios, nossos pais, pessoas da nossa idade, até o de 39, 40, 41, já não querem muito. Ah, não, vai fazer que ouvir barulho, vou estar aqui com a minha, com a minha Maria, vou beber uns, uns finos aqui, abrir a minha garrafa de vinho e tudo mais. Mas, mas querendo ou não, você é um povo muito unido e eu curto bué. E a vossa energia também é muito forte. Yeah, yeah, muito acredita naquilo e nosso projeto ali de Black and White a ser super bem suportado, pessoas tudo, nosso só positividade ali. Yeah. Tudo pessoas abraçar nice. Não tive um crescimento mesmo faz rápido. Yeah, very fast. Black and White Podcast, yeah, no tá, família, nós subscreve na canal. Nosso podcast é o já mais show na, na Portugal e na Cabo Verde do que próprio ali na América, na YouTube. Oh, é nice. So, estatística tá falando, Não percebi, desculpa. o, o nosso podcast É é, mais mais, visto. visto. em Portugal e Cabo Verde do que aqui em, nos Estados Unidos. Ok, ok. Parece que é porque estamos live todo o dia domingo, às umas. Esse, foi, esse aqui foi uma exceção. Eu fizemos isso, Ok. mas normalmente é, um, É aos domingos. Os domingos às umas. Ok, a uma da tarde. Exato. Ok, ok, ok. Top, Mas Fábio, top, há uma, há uma questão aqui que eu tenho que também te Ba ka sa- faz. alertar, alertar um bocadinho, que é sobre a questão da União dos Cabo-Verdianos. Yeah. Ah, pronto, está-se a ver que, que, que a nova geração está a tentar unir mais, Sim, sim. mas falta um longo caminho, meu irmão. Tenho que te dizer isso. Um longo caminho porquê? Porque devido à questão das redes sociais, há mais união em partilhar cenas negativas Ah. do que partilhar cenas positivas. Sim, sim, sim. Isso é, é- é um fenómeno Isso é mundial. notório, é um fenómeno Yeah, mas que mundial. também está a afetar Cabo Verde. Sim, Tu sim. vais agora fazer o, o- uma live ah, a falar daquilo que está-se a fazer bem na tua zona, por exemplo. Yeah. Não vai ter, não Podes vai ter. ter 10, 20, 30 pessoas, mas vais fazer uma live a Falar falar mal do mal pensa- do, do pensador. Picos, a falar mal de tal, a dizer que tens fotos nuas de Da- X, da dama X, e tal, Y, tal, tal. yeah, yeah, yeah. O live já é com 30 mil visualizações. Baza, Isto é que dispara. tem que mudar. As pessoas têm que unir-se, mas para coisas positivas. Yeah, Mano, porque- isso é quase impossível. Mano, porque isso não tem como. Hoje É em ser dia, humano, mano. ser humano é, é assim mesmo. A Hoje po- em dia é isso, yeah. Hoje em dia a negatividade tem mais força e prolifera de uma maneira, de uma maneira totalmente diferente. Mas nós sabemos que o bem sempre vai prevalecer. E o bem sempre faz bem. Mesmo que demora, vai. mas o bem prevalece sempre. Bem Então, prevalece, yeah. não. E quando faz, ao que te faz bem também, feedback de pessoas na rua. Quando, Não, e, e- e- e nós temos um problema que também tem muitas pessoas que quando fazem o bem, esperam já que esse bem amanhã seja já respondido. Fez bem, ela amanhã, ainda bem que eu fiz bem, amanhã quer dizer que amanhã vai. Estás a ver? Há pessoas assim, quando fazem o bem, pensam que amanhã essa pessoa tem que ser já grato para sempre, para todo sempre. Não, gratidão não se cobra, mano. Você foi grato. É verdade. Mano, viva a tua cena, fizeste coração limpo agora. Você se é grato, armado em que, tá, que és grato, faz as coisas e o teu coração tá pesado, mano, não vais ser abençoado. não bro. vais, não vais, não vais. Hum, não tens entrada no céu. Então, mano, seja. Ups. Ei, estás a deixar cair as mobílias, mano. É pra quê? Champanhe? Ei, mano, champanhe. Mas tem uma coisa aqui, tem uma coisa aqui. O, o, o dono do podcast já falou português. Fábio fala português, eu já falei um pouquinho. Agora falta o Ozi. O Ozi não fala, mano. O Ozi- O DJ da casa do Picos, o Tufone está aqui a pedir Sim, ao, sim, ao sim, boss sim. que fale Hoje, português. hoje também os brutos. Pede ao Para, boss, para, para. pede ao boss para falar sobre a, a sua pessoa Interessa- interessa um agora pouco em em português já. português ou português. Família, Não, ah, Passa aqui, português? passa aqui. Não, amiga, português ou Ele não português. sabe falar português, Ele esquece sabe. isso. Eu passo mal com ele no carro, mano. Para, para. Ah, hoje, e, Hoje não, olha, vamos lá em Nós até português. confundi. A Pensador foi terceiro melhor aluno dessa turma, mas nunca foi nem na top 10. Acho, acho. Nah, don't, don't say that, Graças- don't say that. Não, por acaso, You been graças, there, you been graças a there. Deus, um, em- começa a ter... You are smart, bro. Não, começa a ter atenção Speak na, na, na Portuguese. escola, né? Depois que meu, por mim com 12 anos, minha América com 12 anos, a minha, na, durante, durante viver na Cabo Verde, repeti duas vezes. Repeti duas vezes e nunca tive nota mais que 11. Hã? Nunca tive nota mais que 11. E, e mesmo me admira minha inteligência e maneira que integira certas cenas, e depois quem, quem chega ali, uh, mas ambiente hoje, mas é que foi para morrer que tinha cabeça para a escola. Era naquele fase onde que não que, que não estava, você entende pouco, tá criando fora e bus avô, no seu caso bus avô, nem pai, por uma vez pai sempre está fora. É mais preocupado com o bom na trata de animal e de campo de que estuda, né? Yeah. Então, a mim canto, um- canto um volta para ali. Por mim, mora, tenho um irmão que cria na praia e tive de estudar lição na Cabo Verde. Mas belíssima que toda essa inteligência passa para mim. A mim termina a escola, em fim da escola, eu falei, mas amigo, eu nunca tenho paciência para a escola. Mas, no início, não olhava, não olhava nem, falei, poxa, nunca conseguindo fazer uma matemática, então tenta copiar nele. De lá, como estuda, estuda, bem daquele foco na escola, onde que vai ter que terminar a universidade, mas não olhava nada daquela inteligência lá na mim. Na Cabo Verde, não entende? nada, nada. É talento que Nada. está escondido. Deve ser, mas... Boca atrás fora. Mas a cabeça para escola, o devia tinha só. Mas, Ozi, chama-me Devia um cuso ali. Tinha, que, Chama-me um cuso ali, desculpa interromper, chama-me um cuso ali. Como professor, e aquilo que você está falando é bem capaz, é que volta para Cabo Verde, escola, comida e trabalho. Kel kiston di kabesa pa skola li é storia ki nos memu kriolu nu inventa desdi tempus atras ka ten kabesa pa skola. Tudu ser umanu nansi ku se intelijensia pa alguma koiza. Agora, nos sistema idukativu ki ten ki ten un un reforma profundadu pa sabi modi ki na kada alunu bu ta konsigi disperta akilu ki é se intelijensia. Purki abo si bu é ka bon na ingles, bu é bon na matimatika, si bu é ka bon na matimatika, bu é bon na siensias. N ten, nha kunhadu, nha kunhadu na kantu el ta studaba oitavu anu, el ripiti 3 bes, N fla i nha sogra, tra-l di skola bu pul na un kursu, na un kursu tekniku, purki el ta, el pikinoti el ta dizarmaba un radiu, el ta armaba tudu el so. Prublema ki na Kabu Verdi nu ten un kuza na nos kabesa, no, nha fidju ten ki ser midjor alunu di kel turma, nha fidju ten ki faze kursu di lisensiatura. Kela na mundu di oji ka sa ta aplika. Gentis pode até atxa mal komu pessoa sa fla kela. Kela na mundu di oji ka sa ta aplika. U ki ta aplika é kuzê? Bu ba skola, bu prende skrebe i lê pa bu ka ser analfabetu. A partir di mumentu ki bu ta studa, bu djobe un kuza ki bu ten don nel, bu foka nel ti ki bu faze formason, brother. Se ka se ka si, é kilu ki N flaba bo, se ka si, Steve Harvey ka ta serba un di kes aprizentador más milionáriu di Merka gosi. Di sin sin, gaju ki larga skola na primária. Você entende? É nha forma di pensa. Pode kore ku mi di trabadju ku ma é nha forma di pensa. Alvês txeu ves é sistema, né? Txeu ves é sistema undi ki bu ki bu sta na kel bu situason prezenti, né? Pamodi ten txeus kolegas ki tivi oportunidadi di studa ô ki ka tivi oportunidadi di studa ma ki senpri ten ten el na kabesa, né? Ma e ka atxa oportunidadi. Ma tens otus ki tive oportunidadi ma ka foka nel. Nton ta atxa ma txeu ves é sistema, o ki N ta fla sistema é kondisons dentu kaza, é tenpu livri pa bu foka na matéria ne, ô otus preokupasons undi ki ka ta dexa-u para pa bu foka na na skola ne. Dja bo, dja un algen ki fla ma el ka tevi nunka 11 na skola é mo ki el sa ta papia bunitu li. Nau, ma pensa N da di akordu, El ta ben, el ta ben, el ta ben di N da di akordu nascensa. 100% ku kuza ki bu fla, pamodi ami tanbe N ka foi bon alunu, Na désimu primeru. Bu sta pasa fómi? Des, nau. Nton, dja bo, bu ten un don. Tudu don ten ki ser sploradu. Kabu Verdi, Kabu Verdi, gentis, N sta fla nhos, ah, Kabu Verdi ten ki kumesa splora don di kabuverdianus. Kabuverdianus ten don pa un monti kuza. Bu ta atxa, bu ta atxa minis ta pinta rei di ben. Bu ta atxa minis ki é bon di bola, pai ta fla, bo ka ta ganha nada ku bola, ka ta dexa bai. Sim, mas isso muitas das vezes não tem a ver com dom, tem a ver com ele, tipo, não estudou muito até faculdade e tudo mais, mas, mano, ele entrou rápido na via, mano, e ele teve que começar a, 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 a fazer as cenas, não tem muito a ver com dom, e a cena do dom, tens que perceber que, temos que perceber muitas das vezes que o dom, nós temos o dom adquirido, E o dom de Deus, o dom adquirido é o dom que você começa a trabalhar, começas a, a ganhar amor e paixão e começas a adquirir o amor. E isso vai criar em ti um dom, porque estás a, estás a trabalhar muito. Ou seja, ele trabalha, faz de conta, ele é drilhador ou pintor. Não é porque ele sonhou há 20 anos que ia ser pintor. Não, ele só começou, começou a ter Fábio, o dom adquirido, o amor, o amor, é, é profissionalizou-se, gostou, começou a gostar. E eu sabia a presença dele. É por isso que eu estou a dizer, o dom entra assim. Sim. O dom entra assim. Eu, quando eu comecei a dar aulas, eu nunca sonhei em ser professor. O meu sonho era, era ser advogado. O meu sonho era ser advogado. Mesmo com boas notas, não consegui porque os meus pais não conheciam onde ir. E eu, como menor de idade, não poderia Não fazer podias nada. fazer muita eu, coisa. a partir do, do, do primeiro momento que eu entrei numa sala de aula, a partir da primeira semana, eu disse: Poxa, é isso que eu quero, vou fazer formação em ligar isso. Há o dom, sim. Existe o dom, mesmo que seja adquirido, mas existe o dom. É aquilo que nós chamamos em Cabo Verde jeito. Ou fulano tem jeito com carpintaria, Yeah. fulano tem jeito com canta. Tudo aquilo que não faz jeito é dom. Esse, Não, claro, esse claro, ma é que essa verdade. fala, bu ta começa a fazer, bu ta ta aperfeiçoa-l, aperfeiçoa-l, logo que já Claro. fica bom nele, já, bu ta, é dom. Mas só ki Entende? txeu vez na, na Cabo Verde, gosi kuzas dja muda, pamo através di redi sosial i te nos pais, nos avó sa menti más abertu, né? Txeu vez na Cabo Verde pesoas ten talentu, ten talentu ku sertus kuza, mas é un talentu ku ta tenel sukundidu. Nen bu ten prioridadi di aprezental pamodi sima bu kaba di fla, Yeah. alvês bu pai ta fla, Mos ba trapadju na limaria ta fika más midjór di ki ba djuga bóla. Kusa ku ta ganha ku bóla? Nton, alvês kes kuza ku ten don ku el, bu ka ten oportunidadi pa bu aprizenta. Yeah, yeah. Ntende? É móda múzika. Ten verdadi. mutu algen ki gosta di múzika, ten talentu ku múzika, ma pai ta fla, Ô, kusa ku sta ganha ku múzika? Abo sta rodu, ó. Yeah, yeah. Bu ka ten komu di sunha lonji pamodi es es ka sunha, es ka tive oportunidadi di sunha lonji i pa es pa es tenta proteje-u alvês pa bu ka ser disappointed ku bu sonhu, es ta tenta korta-u kaminhu pa es foka na kel ki es atxa ma é des kumida ki dja faze-s da-u kumida. Kel ki Mas funciona também pa es, Ô, ma bo no kel sonhu, bo no sonhu kurta, bo mora mi kantu mi nha. Xa-m fla un, xa-m da un izénplu. Primeru karu ki N tive na Mérka éra un un karu ki N dadu, éra un Nissan di 92 ki N dadu. Óki ki N txeu pa txon, N ta oia strada, mi N ta bai, N ta oia strada na nha frenti. N ta oiaba pesoas ta pasa na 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 kaminhu, N ta fla, poxa, N ten gana kunpra kel karu la, N ten gana kunpra kel karu la. Ah, oji un dia ki mi N ta fla, N ka, N ka. Kel-li é ka bu foku más. Nau, é ka nha foku pamodi dja N odja ma kada vês vida bu ta krê más. Asi, bu, bu ta ten un karu oji, nau, N krê kunpra un Mercedes. Bu ten un Mercedes, gosi, nau, mi dja gosi sô Lamborghini ki N krê. Nunka, bu sonhu sénpri ta kria, si akalhar, ô bu anbison sénpri ta kria konformi oportunidadi ki bu sta da bu kabésa, konformi oportunidadi ki Diós sta da-u, konformi bu sforsu tanbê. Nton, e na Cabo Verde, nos pais, nos avó ka tinha kel oportunidadi la pamodi é different país di terceru mundu, ka ta konpara ku sta nun país di terceru mundu ku sta nun país di primeru mundu. Nton na Cabo Verde bu ta limita bu sonhu pamodi dja bu sta ma oportunidadi é poku, ma ku sta nun país mora Merka, bu sonhu ka ten limiti. Ma ora mi ki N ta fla N kria un karu sinplis, gosi dja N tra li kabesa pa N odja ma se pa N bai pa sima ma nunka N ka ta sastifazi ku kel ki mi N ta kre. Pamodi oportunidadi li si bu sta na kaminhu dretu, senpri konformi bu sta ta grow, más oportunidadi ta aprizenta se kabesa. Nton, dja ma na Merka sonu ka ten ka ten limiti, ma na Kabu Verdi nos sonu é limitadu pamodi oportunidadi é poku. Un pergunta aí pa Fábio, un pergunta pa Fábio. Fábio, quando eras pequeno, o que é que sonhaste para ser? Eu quando era pequeno, mano, e tens que perceber que eu quando era pequeno, meu sonho era ser piloto. Mas é a mesma cena. Agora, mano, academia para você ser piloto, primeiro tens que estudar bué. Tens que saber bué de matemática por causa das geografias, não sei da onde, de pam pam pam. Depois, esse é um sonho de criança. Mas depois aquele sonho você vai crescendo, vais aprendendo, vais conhecer pessoas, vai viajando, vai deixar tudo aquilo para trás. Então, mano, vive só, vais gostar. Nós falamos muito isso. Vive só, vais gostar. Yeah, vive só, vais gostar. Vive Se só, estudaste, vais gostar. yeah, vive só, meu irmão, vais gostar. Então é uma cena que nós falamos muito em Angola, tu a ver? Então, mano, não é uma cena que. Queria ser piloto, mas ok, mas, mano, o sonho daí não vai sair. Comecei a estudar, reprovei duas vezes, depois comecei a andar com, com meninos que, que andavam na bandidagem em Angola e tudo mais, e, e, e muitas coisas que eu fazia em Angola, mas depois a minha mãe disse: não, tem que sair daqui e vamos viver para a Europa e tudo mais. E, mano, depois daí foi estudar. E era até um sonho de ser piloto, mas comecei a trabalhar com, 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 eh, com, com o curso que eu fiz. Foi. Foi. Ei, agora passou, meu Deus. Eletro. Eletro. Eh, Eletromecânica. Eletromecânica, yeah, manutenção industrial, ferraduras e tudo mais, yeah, era isso. Então comecei a trabalhar com isso em Portugal, depois curso de gestão e marketing, e tem o nível 3 de gestão e marketing e tudo mais. E, mano, paguei a faculdade uma vez em Angola, isso em 2013, irmão para estudar, paguei tudo, mano, fiquei dois anos sem a faculdade. Hum. Por quê? Porque foi no pico da minha carreira, aonde todo final de semana eu estava fora da Angola. Fora da Angola, não fora de Luanda, fora da Angola. Então eu pus na cabeça, eu não vou conseguir estudar, porque eu estou no auge da cena, mano. Hum, hum. Então nós temos que ter foco. Não era o meu foco, então pus de lado e continuei a cena da carreira da música, da dança. Ya, ya, munti bes kel kuza ki nu sunha di mininu nu I think maioria ka ta konsigi ser kel ke fla. Depois começa pelos É nossos difícil, é pais. difícil. Depois começa pelos nossos pais. Yeah. Muitas das vezes nós nascemos com pais separados e nós africanos temos esse problema. Yeah. Você pode estar com a tua mãe, teu pai, mas depois nasceste, teu pai já não vive contigo, teu pai está na casa de mais cinco mulheres, você também é irmão de mais 10 irmãos que você não sabe quem é, você cruza na rua com a tua irmã que estás a dedicar, afinal estás a dedicar à tua irmã, você não sabe. E nossos pais africanos têm esse problema, eram bandidos. Tem a nossa mãe, mas também tem mais a Maria da, da rua de trás, mais a Joana. Nossos pais também deram bandeira. E um coisa, e um coisa que pensador está a falar. Mano, passa lá mais champanhe mesmo para aquilo que disseste. Pensador, Um drink aquilo que disseste. pe- pe- pensador. Andaram Sim, sim, sim. muito, mano. É, é, Flávio, eu vou falar por Fábio, crioulo. Fábio, vou falar crioulo, ok? Isso para, tá quente, para, mano. para não Essa dá bebida para. bem quente, Tá tira a bom, tá bom. gravidez. Ah, é, p- pensador, a boca é professor. Muito vezes que os alunos, a minha, minha experiência própria, que os alunos mais inteligentes dentro da minha sala de aula, muito desse que foi aquele successful cima que pessoas têm que expect nesta serva. E aquele assunto que você está a falar aquela hora, não quero aquele mais perto dentro da minha sala de aula, mas e próprio alunos, quem foi meus colegas, já falam LP, vou dentro da sala de aula, nunca se fala nada, mas e sou muito vezes que ela tá passa. E professores tinham tendência a tratar nós Mas baxu mariadu Tratea nos ki ta panha nota fatela mariadu Kel ora N sa ta fla bo ma mi dipos bu sa ta fla di kabesa di don di kela Mi N foi buru ma dipos mi N fika ma bon dentu sala na matimatika Na matimatika No ami gosi N ka buru ami gosi N ten milharis di intelijensia Desdi inisu bo bu ka foi buru Bo ba skola ku bu pe ningen ka da okupo bo bai bu prendi le bu ka bo No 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 por akazu por akazu era pintxadu N ka gostaba Era pintxadu Guardadu ma é falta di di sta na un sistema undi ki kel ki bu ten pode sai. Ya, Bu bo sta intende? izénplu, É bo non ta pa sta na undi monti bu so ku kolégas, influensiadu, so ku kolégas, so na sai ta ba fai kabésa rixu. Mau ku ta foka. Kes otus rapaz li baxu na prédiu, es éra so kolegadu, es gosta ta studa ku kunpanheru, es ka ta faze kuzas ki nos nu ta faze. Pur isu es fika, es tudu éra bon alunu. Nos izénplu, nos nu ka ta panha kadernu pa nu studa, nos nu ta panha bisikléta, nu ta korê, nu ta panha mikrofoni, nu ta kantaba, nu ta panha, nu ta saiba, nu ta badjaba, nu ta ba, nunka nu ka ta studa. É mora en kaza, bu ta studa djuntu ku kes minis ku sta fla ma bu studaba ku el ki é fidjus di riku. Es dó ki es bai kaza, é kuzê? Es es ten ka babysitter, mo ki N ta fla, housekeeper. Es ten empregada. Empregada pa faze-s di Es tudu. tinha mê. Ma abo ku bai kaza, bo sta ba trapadja, ou sta na praia, bo sta ba ku pai ba faze karpintaria. Abo ka ten tenpu pega kadernu. Nton es sistema ki a ves ka ta dexa bu talentu sai ou ka Na ta dexa-u skola. foka na kel ki bu ten don Ya. pa foka na el. Pa bo ten otu preokupason ki kes minis ki ten, i modi N ta fla, Más ki nase kondisons. ku kudjer di oru Ya. Ya. na boka. Ya. Es ka ten kel preokupason ki bo bu tene, mano. Na ma labanta sedu pa panha agu i nanti wa Es ka skola. ten. Ami N karega grogu, karega grogu N tropadja. Ka so nha kazu, kazu di un monti di nos. Nos ki kria na fora. Skola é ka, é ka, é ka pa, é pa tudu, ao mesmu tenpu é ka pa tudu, po non tudu ten oportunidadi pa foka, pa dedika pa el. Mas, brother, kel kiston ki bu fla sobri alunus más intilijenti, Às vezes ta kontise kon ki un alunu más intilijenti di un turma el ta kaba pa ten susésu na un ditirminadu enpregu, mas às vezes tanbê el ta kaba pa nau. Bu sta intende? Sô pa N da un izénplu, ami N ten várius alunus ki finanseramenti é mutu más midjór di vida di ki mi. Ok. Bu sta intende? Dipendendu di askilu ki es faze skolha di vida. Mas, pa N ka entra tantu na kel kiston di alunu, pa N ka entra en xoki, pamodi ti na N sa ta da aula, pa N ka entra en xoki ku alguns alunu, N ta da un izénplu até na múzika. Na múzika, ten várius pesoas ki bai konkursu ki fika primeru lugar ka konxedu más. Abo bu ta lenbra ken ki éra ken ki éra primeru lugar di kel konkursu Talento Estrela ki Neuza baba? No. Má Neuza bu ta lenbra del? Yeah. Neuza ka bai final, má odja na undi ki el sta gósi komu artista. Yeah. Só si fazedu un konkursu di kanta na Kabu Verdi, Bifi sta li na Mérka, Bifi fika primeru lugar, Éder Xavier fika terseru lugar. Ok. Kenha ki ten CD na merkadu? Éder. Nton, pa bu odja, às vezes, Justin Bieber tanbê, pur izénplu, konkursu ki Justin Bieber fikaba terseru lugar, ningen ka ta lenbra gósi ken ki é primeru lugar, purke às vezes bo bu pode fika sugundu, terseru ou kuartu lugar na dekorer da vida, na dekorer da vida, mas konsuanti bu foku, bu pode ben ser primeru na kel ki bo bu ta faze. Ya, ya. Sa intende? É kel ditadu ki es ta fla, é ke modi nha nha inglês, es ta fla modi kel ki N sta gósi é ka modi Zani, ki sa you know, kuzas ta troka, kel-la ki é sentidu di kel ditadu. Evoluson, sima bu ta Ya, ba ta kria, bu kuzas ta ta troka. é modi bu fla ma ma kuzas ki nu ta sunha di mininu bu ka ta ser o ki nu sta grandi pamodi o ku sta mininu bu menti é blokiadu ma konformi bu ta Envolve, bu ta bu ta get exposed to other stuff, bu menti ta fla, no, N ka kre ser kel-la más, gosi N kre ser kel-li. Nton bu ten evoluson, tudu é kel sistema, né? Exatamente. Família na YouTube, gajo ki sta li é un jovem empreendedor, el tene un podcast ki nu faze, excelente podcast ki nu faze li na Black and White Podcast. Nhos bai na final di podcast N ta poi kel. Na kel otu é papia português? N ta poi kel, na ma é papia ben papiadu. Português é reservadu pa un Eli, Eli Almada, desculpa, N ten ki ta fla aquilo ki Eli fla li. Eli Almada fla e e Eli Almada fla ma el me sta bai show manhan na Picos, mas ma Nene ten ki ta konvida-l en português. Ya, bu ta fla por, Eli, português. Esta Eli certo assim, fla, crioulo? Bu ta fla? Bu ta fla. Que, quero dizer, tipo, tens de falar português. Como é que se bu diz? ten ki fala. Bu tem que falar português. Ya, Eli fla me, me ta bai Picos, me ta leba monti algen, mas, ma so si Nene konvida-l en português. Bu tem que falar português. Nene, djo sabe Ah, é kenha? por aí, é por aí. Manhã ta, manhã ta faze un show on stage só na português. Yeah, Es vai. ten ki ta sta prezenti pa es Es odja. ten ki sta prezenti. Pa es leba tilifoni karegadu, ne? Klaru. Pensador, pensador, modi ki é aprizenta palku? Modi ki é aprizenta palku? N kre oja si N ten kel don la, si N ta konsigi tra-l di dentu mi. Brother, aprizenta palku ka é difísil si bo bu konxe kel palku ô kes artistas ki bo sa ta ba aprizenta. A partir di la bu ta konsigi faze un trabadju di kaza, bu ta avansa. Pamodi ki N ta fla ma ka é difísil? Na festival di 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 Sidadi Velha, N fla si, spera si, kel festival li N ka sta prezenta i Tufon ka sta DJ. N fla, pamodi Kabu Verdi konxe-nu, Pensador i Tufon, kes brinkadera ki nu ta faze, kenha ka sabe ba sigi na YouTube nhos ta odja. N fla, N ka sta prezenta, Tufon ka sta DJ. Nu sta traze otus pesoas. É ka só kiston di oportunidadi, ma tanbe pa troka kara. Nton, N ba konvidaba Nito di Tareza. Nito fla, Pensador, bu ten serteza ma mi N ta konsigi faze kel-la? N fla, Nito, si bu ta konsigi ô nau N ka sabe, ma mi N sa ta kunfia na bo. Mi N kre kunfia na bo ma bu ta konsigi. Bu sa intende? Ma da-m dika li, kel-li, kel otu, kel-li. Brother, ami N ka pode da-u dika di forma ki mi N ta prezenta. Pamodi bo bu ten bu forma di fala i di aprezenta. Pensador ten si forma di fala i aprezenta. Bifi, ki é un di kes midjor aprezentador ki parse na Kabu Verdi tanbe, el ten si forma di fala i aprezenta. N fla, panha kilu ki bu sabe ma bu ta konsigi faze mas, bu bai ku el palku. El fla, na mi é komédia. N fla, nton leba komédia pa palku. So, si el faze bon trabadju, E faze bon trabadju ki Nito di Tareza sta konvidadu pa monti ku festivais pa ba apresenta. Mais uma vez, é sima kuandu N kumesa da kursu di DJ, ki alguns kolega ben fla, meu Sadora, bo sta ta ben traze más DJ na merkadu pa ben tra-nu pon. Mais uma vez, un kolega di meu txoma-m fla si, oh, bu sta ta djuda más otu algen ben ser apresentador, ta ben fika nos un monti. Brother, bo kel ki di bo ta ben. Kel ki si kre parse mil algen ta faze mesmu kuza ki bo bu ta faze, kenha ki ta kontratau si e gosta di bo e ta txomau, si e ka gosta di bo si kre bo e bo so e ka ta kontratau e ka ta pui ningen. Bu sa intende? I Nito ale la ta faze munti kuza i mi mi é fan di Nito. I ser apresentador na nha forma go di pensa pa pesoas ki realmenti kre invadi un palku, N ta fla invadi entri aspas, bu ten ki bai ku konfiansa brother. Pamodi brother bu ta sta dianti di milharis di pesoas ki ta parse ten senpri kes engrasadinhus kes rapaz ki toma un bokadinhu dimas ki ta fika ta da-u fala la na frenti di fila bo bu ta obi tudu mano mi obi monti kuza frenti di fila frenti di fila ki Nene ta koba eh nau ti koba e kusuma koba bo imajina dja kusuma fladu pa N ba fala di un konkursu alias prinsipalmenti dja ku ta ba fala di ken ki patrosinador di kel festival ta parse ki kala boka Bu sta papia txeu, pui algen na artista, artista na palku, ka nu ka kre sabe di patrosinador, ma sen patrosinador ka ten festival. Nton, dja kustuma, brother, kela, mos N kontrola ma ka pa N xatia nau, pa N ka ri. Era na un determinadu festival, N ka sa fla nomi, es tinha kansela pertu palku, brother. Úniku kuza ki N pode fla é fora di praia, kel festival era fora di ilha di Santiagu, kansela pertu palku. Nha brada, N txiga dja-m dja-m i DJ dja tokaba, primeru mumentu ki N sta subiba palku, N txiga N bai tudu bazof ki tinha mikrofoni si, N abri boka pa N papia, un brother la frenti fla, Mo bo é feiu. Nha brada, sima N abri boka, N ta na fai si. N respira fundu, N fla, Boa noiti, kasadores, boa noiti. Dipôs, as tantas, na dekorer, na dekorer di, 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 di festival, inda, broda torna ripiti kel kuza, broda. Broda, bu era altu go. Broda era altu, magru. E torna ripiti kel kuza. Por akazu, broda, bu é kara feiu go. Por isu ki txoma-m di feiu. Broda era altu, magru. Nton, la pa meiu, N sa ba, N sa ba anunsiaba i, i Gary, antis N anunsia Gary, e fla si, Feiu ka pikinoti. Abi N sabi, dipôs N fla si, N vira mikro, N panha mikrofoni ku N djobe pa el, Amigo, amigo por akazu, ami N ta kridita ma mi, si mi N sta ku mikrofoni na mô, Ami é últimu algen pa bu goza ku el. Ya, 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 izatu. Ami ku mikrofoni na mô, N sa fla, modéstia à parti, si kes fla mi bazofa, ami ku mikrofoni na mô mi é forti. Ya, ya, ya. Difisilmenti. Sasi, ami N ta goza ku nha kabesa. Mi N ba aprizenta festival, mi na baja kalsa ratxa di sinsin antis da konta, fla, Dja N ka ratxa kodjon. Ami N ta fla antis algen odja pa goza ku mi. Bu sa intende? Nton, N txiga N para, N fla, N ka sa anunsia, kari. Pera. Empresa di som ilumina-m kel brother li sen li. Ilumina-m kel brother. N fla gentis, brother ideia di inísiu di festival dja txoma-m di feiu, txoma-m di feiu. N fla, brother, tudu algen ka ten sorti di ser bunitu moda bo. Ô mesmu tenpu tanbe ki tudu algen ka ten sorti di ser retu moda sa jora na kes tipu relójiu li moda bo, brother. Ka ten komu, ka kunpridu mo mes di janeru, brother, ka tudu algen ki ten sorti. Brother, kel óra kumesa fla, ó ku dixi di palku nu ta papia. N fla, ami N sa dixi di palku, má briga ku bo pa N suja nha fatu, bo bu sta dodu. Ma bu ben dadu. Nau, bu ten ki sabe brinka ku pesoas. É moda na tilivizon. É un kuza ki N ta fla nha koléga Sanan sénpri, ka bu ten medu di era. Asumi bu éru. Si gósi li N sta ben aprizenta Ozi na un intrivista, bon, nu sta li ta fala ku sinhor Fernando i ta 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 Oh, gentis, nhos diskulpa-m, kel óra N txoma-l sinhor Fernando, ma se nómi realmenti é Ozi. Kontinua, pamodi bu ka ta asumi éru, ta da sô pa bo, ma ningen ka repara. Ten sénpri vizigolu na kaza. Na vizigolon própi. Ten sénpri. Odja tudu Gosi, kuza ki gosi pasa. sta tudu sena sa live, algen ta komenta live. Ave Maria, ta komenta É live, sima bu antis ki sentí? ningen ka ten komu di fla Algen, nada. algen Gosi ta sta nota na tudu live. kuza, Ta komenta mano. live. Ta Algen, komenta live. algen ta presta atenson kuza ku sa fla, ta guarda kuza sobri bo. Sima mi li na podcast, des ki N sa fai podcast, pesoas ta, kuzas ki dja N fla, ta, algen ta bai la ta odja-m xintadu la na kau ta fla-m kuza di nha vida ki dja N fla li. N ta fla, Ave Maria, Es ta gentis. rekorta es ta faze N meme ta fla, Ou é só pa por termina? acaso é ka pamodi es ta faze memu, mes ki ti inda N ka fazedu kes memu pa pa baxa-m. Ma e Não, mano, é sobri pamodi, bu é vida, se pamodi, es ta fla, xa-m el fla-u, bu xa-m panha asidenti la na kel xa-m kola, fla-u, é xa-m senpri fla-u, é pamodi, é pamodi um, Tufon sa kria un abo, abo problema. é forti. E pô, pessoas ta sta djobe pontu fraku di algen. Yeah. E abo ka ta mostra pontu fraku. Nos tudu ten pontu fraku, né? Yeah, nos tudu. Pamodi kel-la é ser umanu, ma abo Bu sta faze bu trabadju, bu sta da bu másimu na bu trabadju i bu ta kridita na kel ki bu sta faze i o ku ta fala, pesoas ta para ta odja si kre es ka gosta di bo, es ten ki ta para pa es fla, you know what, brother, o es sta faze dretu o es sta faze mal, es sta faze-l ku tudu se amor sima ki es sta da-l 100 pur sentu tudu es ki el faze. Pesoas ka ten komu, pesoas ka ten komu di entra na bo Óras ki es odja ma bu sta ta faze kel ki es, es ka sta da-s koraji pa es faze. Dja ki N tene pensador li ki dja Xa-m sta fla un txeu na. kuza pa bo, pa bo, diskulpa antis bu faze un pergunta, xa-m fla un kuza pa bo sobri kel kiston ki bu fla ma pesoas ta bai argumenta-u na rua ku kuzas di vida ki bu fala li. Irmon, algun dia bu odja insetu ta xinta na lánpada ki sta pagadu? É sô na lánpada ki sta asezu, ô nau? Algun dia bu da ku pédra na árvori ki ka ten fruta pa kai fruta pa panha? Não, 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 não. Nton, óki algen ta ataka-u é pamodi ô el krê sta na lugar ki bu sta, ô el sabe ma kilu ki bu sta ta faze é dretu, má el tene kel konpléksu di parabeniza-u ô da-u palmu pa kilu ki bu sta ta faze. Por akazu, undi ki N bai goa monti sô feedbacks puzitivu. Nice. Bu sabe un kuza ki N sta fla li na kel podcast li? Antis di N kumesaba fazeba el, dja N projetaba nha kabesa ma N ta fazeba el ben fetu, trankuilu. N ta odjaba txeu intrivistas la na Kabu Verdi, N ta xinti, N ta odja, N ta fla si, si mi ki sta la N ta konsigi faze-l diferenti. N ta konsigi sta kalmu frenti kalma, frenti kanbra, N ta konsigi, N ta konsigi ri, N ta konsigi, N ta fla rapaz da Kau Verdi ta xinta, N ka sabe, N sai ma bo ta aprizenta, ma sa fla kara podri kuzê ki senpri N odja antis ki N odja ma ma mi N podia faze diferenti. N ta fla mi N ta xinti ma si N sta frenti kel kanbra la, kanbra ka sa poba mi ta fala kuretu, N ta fala normal. N ta riba, N ta tudu trankilu. I é kel-la ki N faze. N panha N faze nha podcast, tudu sai trankilu, tudu trankilu. Sima ki N vizionaba el antis. E si, e, brother, é pamodi akilu ki, ten akilu ki é palavra ki nu ta fla ki, ki é moral. Yeah. Abo, i, i, i gosi ka sa ta uzadu txeu kel palavra li, ma mi ka sabe ki no ta uzadu txeu moral. Brr, ta, N sta na un konfuzon, pur izénplu, mi ku Nene ta fala, yo, Nene ten moral, ku, ku dexa di baxau bu moral. Bu sa intende? Kel palavra li, nu ka divia paraba di uzaba el txeu, pamodi mural é un kuza ki nu ten ki ta ten, mural na trabadju. Abo bu sta imajina abo dia dumingu ku gripi, ku dor di kabesa, si bu ka tiver mural pa labanta sugunda-fera pa trabadju, bu ka ta labanta brother. Kel-la é mural. Mas, xa-m aproveita N rasponde un kuza li ki Tufon e sa tenta pun na konfuzon li, e fla si i kel festival ku bota kazaku ki es torna leba-u pa tras. Brother, Tufon é ken? ami e DJ Tufon, e e el ki foi nha kunpanhanti na kuazi tudu festival ki N aprizenta i na Kabu Verdi, el é tistimunha di txeu kuzas ki N inventa na festival ki gosta munti MC ta pui na múzika, Pronto, isso é bom, o que é bom é para usar. Assim como nós usamos também a tchutchuja aqui em Cabo Verde, até agora usamos nos festivais, Yeah, usamos muito. Yeah. Manhã próprio, yeah. Yeah. Então, uh, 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 ele gosta de DJ residente de Picos. Nenê que devia se falar que ela, mas não tá fala também, é bem de peixe. Não, só espera para não fazer esse podcast para me anunciar. Ah, ou não, ou não. Ok, pronto. Ele fala. Festival ki N bota kazaku N torna botadu pa tras. Brother, dja N apresentaba várius festivais na Kabu Verdi interu. Senpri N tivi un vontadi ku apresentaba festival di Nhu São Filipe na Fogo. Nton N fla, dia ki dia ki ki N for kontratadu pa N apresenta festival di São Filipe na Fogo, kes, pamodi festival di São Filipe é 6 dias, kes 3 primeru dia N ta tra nha fatu N ta bota na públiku. Porque kenha ki Gamboa konxe. fizeste também, Gamboa. Acho que eu vi agora, não? O quê? Fiz Gamboa, fiz Gamboa. Sim, sim, vi, vi, vi. Quem, É um dos quem meus sonhos conhece, participar na Gamboa. eh, brevemente o seu sonho vai se tornar realidade. Vamos falar depois no backstage. Tá bem. Quem conhece, estava quase para realizar-se esse ano. Não, nem queria te dizer. Sim. Quem que conche pensador sabe ma mim gosta apresenta festival de fato. Que é uma questão de basoferia para modéstia, porque não tinha gostar de fato, mas nunca tinha dinheiro. Então gosto que você trabalha, a gente tá cumpre. Mas graças a Deus, gosto de ter parcerias, pessoas que têm os seus alfaiate, têm os seus design, tá falando, ba usa minha fato, bu menciona, mimi, bai com minha fato, você vê minha, bu fala mimi. Então por isso que mbaba, mbaba, mbaba fogo com 10 fato, brother. Mostra aqui esse canto minha cabo. Ave Maria, 10. Pergunta tu for, isso assim, não é? Então, primeiro dia na festival, Nton, N staba tãu entuziasmadu, kontenti ku manera ki públiku sta ta resebe. N tra blazer, N tora, N tora, N tora, N bota. Un bróda ki panha. Brr! Bróda panha, torna bota-m el na palku. N panha, N torna bota, algen fika ku el. Bróda go bota-m el na palku pamodi el pensa ma na kel tora ki N sa ta tora, ma skapa-m di mô. Oh, ma bu bota, ok. Ya, ma skapa-m di mô. Nton, ku toda idukason, el divolve-m nha blazer. Nton kuandu e odja N torna di algen ki algen fika ku el, Brother, mos, ami N ka aprizenta kel artista, N dixi palku fladu, pensa oh, so un gaju xatiadu atras di palku meste fala ku bo. Algen dise, algen xatiadu bu ta txoma pa ben fala ku mi? No, ben e meste fala ku bo. N ben atxa kel brother, brother xatiadu, ah pa goze ki? Abo N debu bu kazaku di novu pamodi N pensa ma skapabu di mo, nton bu da algen, ami tanbe bu ten ki da-m kazaku. Yo brother, N fla brother mi N ka tene otu kazaku oji, mas kel otru dia N fla manhan torna ben fika di frenti N ta bota kazaku retu bo. E fla ok, e ben e ben e ben mesmu brother, e ben e ben ma N ka bota pa algen ka puluta, N dixi N bai N txiga N intregal. I kazaku nel diretu, pur isu ki Tufon sa disi, N ta gosta ku el. I Tufon staba la, staba la juntu ku mi, nu fazeba un dupla fenomenal. Mi propi N tene, N tene, N tene sodadi di Tufon. Shout out, shout out Tufon, shout out Tufon. El sta faze-m Un dos falta. melhores DJs na Cabo Verde propi. I dispos ta traze-l li, ten fala ku el, pa el ten txeu stória, txeu stória tanbe. Sta na Merka. Yeah, sta na Merka. Tufon toka Mas fixe. jovem ki ten txeu, Tufon é txeu di top, né? oferese É na, top. na, na múzika. So, É top. N ta linki nhos up, ta traze-l. Exatamente, exatamente família. Manhan, 3 hora tardi, nu teni kel grandi uh, despedida di Summertime. Yeah, lá fora, sunset, cena bonita, todo mundo com óculos bonitos. Fábio, daquele dança para hoje, amanhã é que vai ser. Yeah, mas sabe, mas temos um esquema bonito, vai se chamar Esquema do Pico. Yeah. Yeah. Exatamente. Vai ser mesmo o esquema da Top, casa. já Então tá vamos fazer uma preparado. cena bonita, vamos cantar, vamos dançar, muitos hits. Ah, acredito que aqui tem, muita, tem muito homem bonito, tem muita mulher bonita. Então quero as mulheres bonitas, os homens bonitos, não só os cabo-verdianos, as cabo-verdianas, os espanhóis, os americanos. Apareçam lá, vamos curtir, que, que vai ser uma festa e tanto. Então, uh, Fábio, penso que foi uma boa conversa, né? Tocamos Não, não, em não, pontos não. Na verdade, na necessários, né? verdade, na verdade, o podcast é isso mesmo. É isso é essa mesmo, é. diversidade de, de, de línguas, podemos assim dizer, e de ideias também. Então, queria perceber muito mais crioulo para também dar o meu point e tudo mais, mas acredito que. que E tudo que... isso foi combinado hoje, né? E, mas, Sim, mas, penso, que, penso que saiu bem, não é? Foi, Não, não tens que pensar, saiu bem, meu irmão. Ei, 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 ei. Acabou, Aqui yeah. sempre- Sabe, sai bem, sempre mas sai saiu bem. bem. Então o mais importante é isso, estamos aqui para dar amor, transmitir amor, para dar e mostrar conhecimento. Uhum. Parabéns pelo podcast. Já comecei a te seguir no Facebook, vou começar também a dar. Fala pro pessoal de, de Angola Sim, subscrever sim, no sim, canal do sim, para YouTube. seguir e tudo mais. Convidarem mais cantores e não só cantores, mas malta angolana, para participar, para tirar as ideias, para saber como é que é as diversidades em termos culturais de Angola e Cabo Verde, Angola e outros países mais. E pronto, estamos aqui para fazer uma cena bonita. Agora tenho fome. No final do Obrigado. mês vou tentar trazer o, o Dom Kikas para aqui. Ok, Yeah. ok. Não, Olha. ele vai estar nos Estados Unidos, vou tentar. Trazer. Não vou prometer porque não Yeah, sei como nunca é que vai sabes ser como a é que vai agenda, ser a... Mas E ninguém pelo sabe o dia menos- da manhã, o futuro a Deus pertence. Yeah, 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 exatamente. Yeah, por isso eu vou tentar. Supostamente também no também tem Tony Fica ali, que ele é essa tudo controlado. Minha irmã, Mano, minha que irmã, sabe, mano, minha que também sei Porque lá, mas não que te chico. aparece? Yeah, tá parece. Yeah, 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 yeah. É parecido contigo? Se pôr aquele Cristo Galo, ele se morde, ele Vim tirar foto. tá fica igual. Com homem, vim de profissão. Ouzi, abo bu ka fala português, bu ka ten Ah, e o nun, preço, e o nun fala preço di também. fala O di algen. preço, o preço, o Porta, preço. porta. Na porta, yeah. A porta, porta é. Porta é surpresa. Porta nu ka sabe, ma pelo menos preço, gosi. Preço. Só pa nhos repara, gentis, kel tipo di evento ki nu tene li, é quantidade di artistas ki nu tene, nu traze artista diretamente di Angola, mas nos nu ka kre ben pui un preço exorbitante Yeah, pa yeah, algen yeah. ka, ka, ka txiga la. Pô, nu, nu kre faze, é festa da vida, é, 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 é fecho de verão em grande, preço 30 dólares, você entende? Enquanto atxa um monte de shows 50, 60 dólares, preço é 30 apenas dólares. 30 dólares para não bar convívio, para não bar passa sabe mesmo. E a mãe, como vai fazer calor, então já sabe, vem do teu tuna pequenininho. To... Sabes que é tuna baby, né? Tuna baby. Tuna aquele- baby com o teu aquele- calção rasgado e tudo mais. As moças vêm com top, calção rasgado. Nós gostamos, mano. E o Ozzy vai dar o toque em português. No Ozzy, Ozzy, Ozzy esquece. Ozzy, português está mal. Obrigado por. Last minute, last minute. Last Não, minute. acabou que tá feio, que apresenta. Não, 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 será obrigado, pô. A gente chama riba da hora. Eu falei, mano, já se atrasaram, nunca sei se tu consegue, mas falei, como não tem dois convidados especial, Yeah, exato. é fazer de tudo é feira mas pô, Você também é normalmente, especial, podcast domingo que tá fazendo. Você. É. Também é especial, Não, sabes graças disso? Irmão, Ah, não mim já, já, já tive ali duas vezes, Fábio. Minha essa de casa. Me pode bem xintar assim, não tem problema. Yeah, yeah. Então, Mano, thank you. nem eu- Cheire. nem eu- Você nem faz eu um bom tinha trabalho. anos de estrada. Um- Na, nesses anos de estrada, me prende de discermina pessoas, você entende? E me repara, e li no podcast, maneira que você lá na rua, de uma maneira descontra, maneira que não entra ali, e que as outras pessoas que estão para trás, porque quem podcast é que sou ele, tem pessoas para trás que nunca sabe sempre fala, que você tá, você te ajuda, você te- até, até são criança, ela te ajuda, você entende? Mano, é uma energia positiva que enche de boa, que me, me entra ali. A mim, quem é que consciente é logo, se se sente confortável, não com ou não. Yeah. Se nunca se sente confortável, então fica quieto, mas se confortável, tá papia tcheu, bro. Yeah. Se mesmo papia tcheu que hoje. E pensador, aquele que são coisa que é, é tudo alguém que bem ali tá falando aquela, graças a Deus, não sei para mais, rapaz, tudo tem. E o Cabaro estive ali, falei aquela. Shout out para Yuka Barros. Tudo. Yuka, Yu- Mano, tenho saudade de Yuka, mas Yuka não sou Abel Macho na Cabo Verde de equilíbrio. Yeah, yeah, yeah. E não tem um cinema de podcast, me que não foi. Yeah, graças a Deus, e na minha volta, é só positividade, é só sucesso, é só subir na vida, é fazer dinheiro, multiplica. É aquele que não te Isso puxa mesmo. nele e puxa na positividade. Muito obrigado quem que assistiu no te final, ah, não te fica para ali. E família, que não esquece, no Selena Picos amanhã, ok? Já sabe, é amanhã, amanhã estamos no Picos, ah, a partir das 15 horas. Ah, primeiramente agradecer God, a Deus, e agradecer segundo aqui o Pensador, porque se não fosse ele não estaria aqui. Então obrigado, Mocota, e dizer que o Pensador é daquelas pessoas que... Rapaz, foi bom, olha. Acabou! Acabou, acabou. Oh, Eu que toma- Oh, o fit? Oh, não sei live? Yeah, ainda estamos live. Ok. Sim, estás com boa depressa, estás fome? Queres ficar aqui? Ele tá com Não, Yeah. ah, você é quem disse que está com fome. Sim, mas eu estou acabando, tá a despedir o Pensador, mano. Eu pensei que já terminou. Não, Desculpa, só desculpa, por ele. continua. Não, não liga isso, não liga. Então agradecer ao Pensador que muito falamos e que acredito que nós vamos fazer muita coisa boa. Eu sou grato ao Pensador e agradecer de fundo do meu coração por estar aqui, graças a ele e graças aqui também a minha família, que também agora é família, e paz e amor. É, ok. Eu... Yeah. Não, desculpa, Agora- pensei que já terminou. Agora já terminei. Yeah, yeah, yeah. Então, Yeah. Porque queres ficar aqui mais? Vamos, vamos ficar aqui. Não, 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 não. Vamos não, despedir, mas o, Despedir, mas- o, o Ozzy vai dizer. Ok, ok. os Já português. fazes um convite na português, ok? Ok, ok, boa. Matas-lhe agora. Matem os gostos, mas... Para, menino, já cacei, ok? Não, está ali, está ali. Não, está ali. isso ali. Ok, pessoas, amanhã eu vou fazer este um convite porque temos uma festa. Ah, temos é que. Pessoais, Amanhã não será sold out, Olá, menino, pessoal. sold out. Ou assim. Ok, Olá, amanhã- pessoal. Olá, pessoal. Fala, fala, fala. Não, Não, fala então tu, fala- vai. Amanhã não será sold out. Minha Olá, cabeça português, pessoal. minha português, me pediu para tirar de fora, ok? Então, já se sabe qual é. Isso mesmo. Ganhou um cheirinho, mas não ganhou muito. É. A minha tudo para um caminho condicionado. Ô, ô, Pio, obrigado mais uma vez. Obrigado, obrigado. Obrigado. Foi mesmo, foi Mano, mesmo, foi Kiko, mesmo. Beleza, obrigado. Top, top. Bom fim de semana, eu sou amanhã não sei junto. De sou novo, benção. Deixelmo, aí Ai, tem, tem, tem. Bora, de louco e apanha português. Eu acho que apanha português daí. Manhã meme na Facebook é só Ozzy na português. Estava corta, estava Merda que tá fazendo fome. Mano, eu, mano, foi com ele que tenho que confrontar. Mano, que eu tenho conta, bro. Mano, vou que tá, mano. Zeni, Zeni, nu E olha pa keli português di panki. Ah, menes, nu ta txeka. Ei, ei, para, N da último avizu. Ah, Yeah. Ken ki sta na live, dia domingu nu tene ah, un omi, un senhor ki es abri un museu di Cabo Verde li na Pawtucket. Joe Eu- da Mora. Lugar, yeah, el. Joe yeah. da Mora, yeah. Es ta ben sta li na Black and White Podcast. Nu sta ba faze un entrevista la tanbe. Yeah, yeah, yeah. No, e dia domingu el ta ben sta li pa nu spadja kel museu. É, é abridu novu, right? É, Yeah. é ka ten Yeah. txeu tempu ki abri. Não. El ta ben, nu ten faze un podcast mi ku el ki undi ki el ten fala di museu, el ten fala tudu sobri sobri se pesoa. E yeah, nhos ta sabe kel museu, nu ta pasa vídeo di museu tudu li na Black and White Podcast. Nu ta odja nhos dia domingu uma hora li ku, mo ki se nomi? Joe da Mora. Joe da Mora, yeah. Enton nhos fika fixi.